mga impormasyones. Manungod po digdi sa pigbabantayan niya itong Super Typhoon Pipito. Ano po? And talagang pinagtutumbok po ang northing parte kang Catanduanes. Pero dakula po, 300 po magyari ang radius. Kaya mag-iringat po kita katabi, gabos. Tangani po na makaligay kita. Taigwa ng mga reported na storm surges, mga tugang dyan sa may party kan Higmoto. Pig-chat ko kuta si Mayor Tayam Jimenez, ano? Si Vicente Tayam Jimenez, pero baka dahil ng signal duman, dahil po nag-reply, ano? And then pati yung MPS kang Viga. And then kasuba bago kita nagtukaw, igwa na pong report na may storm surge naman po dyan sa may Rawis sa San Miguel, no? Kaya iringat po kita sa mga nasa coastal area. Tangani po na makaligay kita sa anumang pong katibaadan, tabata madiklob na, ano po? Dipisil na. So mga dapat na mag-evacuate, dapat nasa safe place na po kamo. Ngunyan po na pagkabanggi. Okay? So itry natin ang pag-asa kung makalusot po tayo. Ha? Ayan. Para makuha ito pang latest, manangod po sa bagyong Pipito as of 5 p.m. today. Ano po? Yan, nag-ring lang po ang pag-asa. Sana mapika pa di. Tanganing makuhatan na po ang kanyan. Ang pinakang latest, mga tugang. And then, masabutan ko na po. Yan. Hello, Sir Jim. Ay. Hello. Aba, pag-asa sa Legazpi po ini. Sa CDCGB Legazpi po. Ayo po. Aba, Sir Ariel. Yes po. Aba, Sir Ariel. Makad po kami kang pinaka-latest. Digdi po sa bagyong Pipito. Nagdadango po kami. On air na po kita. Please go ahead po. Si Bagyong Pipito po, base sa pinaka-oring bulletin, ang lokasyon ng Sentro Can Matacanillo as of 4 p.m. ngunyan, nasa distansyang 120 kilometers, sirangan kang Dira Catanduanes. Kung sa ninyo man nasa coordinates na 13.4 degrees north, 125.3 degrees east. Kung sa insang ngunyan, nasa kategorya pa man ninyong super typhoon, na igwang pusog ni Doros na harana sa sentrong nag-abot sa 195 km per hour kasi may pagbugso kan Doros na nag-abot sa 240 km per hour. Nagiro man ini sa direksyon na pa Sulnupan, Norteng Sulnupan, sa rikas man na 20 km per hour. Sa atyan na alas 2 ni maaga, nilalaw man ang sentro kaniyo nasa may coastal waters kang Garchitoray na Camarines Sur. Asin sa alas 2 din hapon, nilalauban man na ang sentro kan Bagyong Pipito nasa may coastal waters man kan San Luis, Aurora. Sa ngunyan, nakabanera man po ang tropical cyclone wind signal number 5 duman sa Catanduanes asin sa northeastern portion kang Camarines Sur. Kung sa inyo naman ang mga munisipyo kang Caramoan, Garchitoray na Lagunoy asin Presentacion. Samantalang signal number 4 man ang Camarines Norte, ang northern and southeastern portions kang Camarines Sur, asin ang northeastern portion kang Albay. Kung sa yan man ang mga munisipyo kang Tiwi, Malinaw, Malilipot, Makakay, Rapu-Rapu, asin Tabaco City. Samantalang signal number 3 man ang rest of Camarines Sur, rest of Albay, northern portion kang Sorsogon. Signal number 2, ang rest of Sorsogon, Boreas Islands, Asinticaw Islands. Samantalang signal number 1 man ang rest of Masbate. Ang bagyong si Pipito, base sa forecast track, posible man mag-landfall sa may Catanduanes at na ngunya na banggi o sa agang maaga. Alagad dahil man sa confidence cone, yung probability cone, dahil man po inahala ang posibilidad ang landfall scenario sa may eastern coast kang Camarines Sur or Albay. Ngunyan man na banggi hanggang sa agang maaga. Haba. So, gusto ko sabihin po, para di halos padago sa nagrarami yung Bagyong Pipito digin sa tuya sa Kabikulan. Ngunyan na banggi hanggang at siya na maaga, mamay ba yung kaniyo ang yung eastern coastal kang Bicol region. Apa. Sir Ariel, kumusta po ang radius kayo ni? Nabawasan o nadagdagan? Yung typhoon force wind po halos nasa 300 kilometers
pamangiraray hali sa sentro ang radius kay niyo. Ayan, sa sining po ka na sitwasyon, ano ang posibleng mamatian kan probinsya kan Albay pag yan po nag-landfall duman sa may parte kang Katanduanes sa Limbawa? So lawat na pagraray ang route na panahon, masungit na panahon, mga since nga may mga signal kita, ang ibang Digdi Salbay, ang ibang lugar nasa signal number 4, yung northeastern portion kang Albay, samantalang ang signal number 3 man ang rest of Albay. So pag signal number 4, yung wind threat niya nasa 118 to 184 kilometers per hour. So makusog po yan na Persa Canduros, samantalang signal number 3 man ang 89 to 117 kilometers per hour yung wind speed na posibleng mamatian. So padagos po na delikado sa po yung panahon, ngunya na banggihan ang satya na maaga. Ayun. Opo, so mga pirang maximum na paros ang pwedeng mamatian tadigdi po? Ito po nga yung nabanggit ko, yung sa Albay, pag signal number 3, yung signal number 4, ang northeastern portion kang Albay, ang Tabaco City, Tiwi, Malinaw, Malilipot, Bakakay, Rapo-Rapo, ang range ng wind speed nasa 118 to 184 kilometers per hour. Ayun, 118 to 184. Pag signal number 3 man, yung rest of Albay, nasa 89 to 117 kilometers per hour. Ayun, makusog pa bang giraray? Tabi, adi. Okay, kumusta po ang pag-uran kay ni Sir Ariel? Naubat naman po, ang nataraw kaniyang uran, significant man, na posibleng mag-cause ng mga pagbaha, asin pagbuhok kan mga daga, may mga heavy to intense, then moderate to heavy rainfall. Opo. Okay, may mga reporte ng mga storm surges dyan sa may Gigmoto, sa may pati sa Rawi, sa San Miguel, bago ako nagtukaw po tawingon niya na hapon. Expected po talagang magkakaigwakan siring ka, Daddy. Iya po, actually nakapang na iniyo, ang storm surge warning kang sa tuyong ahensya, pampito na po kasi bagong alas 8 ni Naga. So talaga may mga storm surge warning na po kita. Arpo kaya ng bagyo kapag nasa tropical storm category pataas, kasi harani sa mga baybayang dagat ang lokasyon kang bagyo, delikado talaga na makaigong storm surge. Ayun, mga pirapuan lang kaw kay ni Tabi, Sir Ariel? Depende po sa mga lugar. Ang digdiyo sa may Albay, lalo na sa low-lying coastal areas kang Bigaw, Libon, Uwas, Piuduran, estimated height nasa more than 3.0 meters man. Then yung sa may Bakakay, Tabaco, Legazpi, Malilipot, Malinaw, Manito, Rapo-Rapo, Santo Domingo, nasa 2.1 to 3.0 meters ang posibleng dakula kang alon. Opo, madiklom na po ang panahon, Tabi, Sir Ariel. Ano ang satuyang tugon o abiso sa mga kababayan po dito ngunyan? Napagmansin po kita sa tuyong palibutan sa mga dapat mag-evacuate na. Actually, ang pagtara po may mga pinautan naman ng mga preemptive o mga forced evacuation. So magkano po kita na sunod lang kita sa mga otoridad kung kita pinapalikas na. Ayun. Expected po mga anong oras ini? Posibleng mamatian ta? Mga between 9? Between 9 to 11 p.m. Halos po. Haranian digdi ang sentro kayan sa may Legazpi. Actually halos nasa may na po yan, Tanduanes. Ayun. Sa man yan man ang pinaka-araning Pero ang kunyakan, ang Duros kan, hanggang sa aga pa? Iya po, hanggang sa aga, may mga pabugsubog sa pagkitang Doros hanggang sa agang early morning sa aga. Yes pa. Sa may parte kang Albay, then doon man sa may partido, makusog pa man po naman ang Doros, mga dawa sa madaling aga sa aga. Apa. Sir Ariel, iribanan po kita hanggang aga kay ni, kaya salamatong po Tabi. Salamat po. Thank you very much. Mga tugang Sir Ariel Zamudyo, Kapag-asa, UST Forecasting Center para po sa pinakang latest kayang pong bagyo. So nasa east of Catanduanes na po, mga tugang, ang bagyo as of press time. Kaya parani po yan. Kaya mag-ingat po kita. And then yun nga, dahil kita mag-focus lang sa landfall area, kundi i-consider ta po ang kadakulaang kang bagyo, lalo na ang radius, dahil laog po kita sa lawas kang bagyo.
Sige po. O, ingat-ingat tabi, mga kabayan. Di man kita sa satuya pong mga pag-iriba sa luwas. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Salida po ni Pading Jomar Bien sa First District. Padi, good morning, good afternoon. Please come in. Salamat pa rin, Mar. Good afternoon sa mga parantabay. In place na gabos pa rin, Mar, digdi sa siyudad Cantabaco. Mga preparasyon, may koneksyon sa pag-agi kang kalamidad na si Pipito. Inyong kinumpirmar sa DCGB News ni Gel Mulato, ang tagapagtaram kang City Disaster Risk Reduction Management Office Cantabaco. Kayang sinabi na pag-abot naman sa evacuation, maski na nga ni nagkagawasin na rin force evacuation kasubagong aga dahil ta sa iba harap mag-evacuar pero naayos man ginara ninda ini bago mag-udto ka subago. Nagkaigwa pa sinda ki-sweeping, panigundang paglilibot para lang masiguro na nasa ligtas na lugar ang mga residentes Cantabaco. Pati naman sa mga provisiones, preparado na ihatod na sa isla kan San Miguel so mga relief goods na ipapa-distribute sa mga taga-duman sa naon ng bita na bagay. Dahil lang kan gabos na halos preparado and monitoring na sinda na lang pade, nagpaapod manggirari ni meeting si Mayor Chris Elagman duman sa Operation Center kan CDRRMO, kasabay na pinaatindir ang DILG si Mr. Elmer Villanueva. Tangani na pag-urulayan, so sa aga na. So post-calamity. Iyon na ito ang pinagplano ng dangon niya na hapon asin na nagpaluwas na matapos na makuha ni Mayor Crisel Agman sa mga datos sa gabos na aspeto kaining padangadang na kalamidad, nagpaluwas na nin order asin plano ang alkalde para sa CDRRMO. Uya ang pagkikipag-ulay kan DCGB News kay Mr. Gel Mulato. Pag-okay na, morning, malibot na kaming team para i-assess o tinampo kung passable mga major roads and then report to sa iya and then activated so clearing operation plan by area and by respective agencies. And then activated naman so Ardana, rapid damage assessment and needs analysis. So agriculture, engineering, marilibot sinda dapat makasubmit tulos sinda within 24 hours. Mga damages para ibatulos dibasihan ang yan ang nasaga. Tapos itong goods kung igwa pa mga transport, ito ang transport. Tapos decampment depende sa sitwasyon sa aga kung anong oras ang decampment order. Si Mr. Gel Mulato, tabi pa rin tagapagtarong kan CDRRMO, may koneksyon sa napag-urulayan asin sa orden na ipinaluwa sa Sainda ni Mayor Crisel Agman na dapat mga gibuhon sa agang-aga pakalapwas kan bagyong Pipito. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you very much sa Pading Jomar. Hello kay Tommy Molet. Nakataway po. Ano na sa coordinates kan Pipito as of 4 p.m. Papa Mark, watching here at Kidako, Daraga, 13.4 degree north, 125.3 degree east, tabi Sir Molet. And siring man si Vince Rafael Operiano, keep safe po mga ka-chess Ludi. Yan. And then si MC Binavides, sige lang, ay ingat ka mo. And then Marisa Nunez, gaano po kalakas ang hangin sa Bakakay? Ayun po, signal number 3 is 117 o 118 to mga 184 databi, sabi kang Pag-asa kanina. And then Marisa Nunez, akain si Rodel Cirano, Nakantabay, Jonal Antiquera, Bulaños, and Alric Nimo, Baton is also watching. So, sa mga nagkantabay po sa 729 kilo sa pitang kamang radyo, so yun po ito ang pinaka-latest today. Mag-iingat po kita tabi, and then na magruluwas. Diyan na po kita sa tuya pong mga lugar na pinag-ibakwaran, tangani pong dahil kita magkaigo ng problema. And nagpo na pong high tide kanina na 5:20.
malangkaw sa ning 1.47 meters. And then hanggang 11:59 mamayang gabi mapo naman na mag-low tide, no? Ang ibababa niya sana 0.47. Kaya naman po sa mga kababayan may mga reported na po na mga talagang storm surge sa mga nagkapira pong lugar sa Costales. Kaya piglalauman po yan, sabi ni Sir Ariel. Kaya mag-iringat na po tabi. So mga dapat na mag-arali dyan, mag-arali na matanga na, kaya banggi na, mas difficile po tabi. And then yun na nga niyan, ang abiso baga kang PDRMC, mga tugang, even ka mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, kunyang kita, yung principles, so no rescue principle, no? During the height of the typhoon, dahil na pong magre-rescue dyan, kaya iyan po so pinagpautubtang preemptive ngani na dahil po ning ma-disquido man na mga rescuers na to. Iya po? So dahil na magtagas-tagas ang payo, keep safe and dry, sabi bagakayan. Okay? Hello kay Michael. Ayun, keep safe na po everyone. Yulak ani dem, good PM po, hapot lang po. What time po ba mamatay ng bagyo? Igdi sa Legazpi, mga pag naglaog yan naman sa may party kang Katanduanes, between mga 9, 10, and then onwards, ano po? Iya po yan tabi. Medyo horalawig yan hanggang maaga pa. Kaya po, ingat po kita, tabi. And ano po signal sa Legazpi, Sir Mar? Signal number 3, ano? 'Di ba? Yung wala doon sa signal number 4, the rest of Albay. Ayan po tabi, ano? Para po naman sa mga kababayan And then Gerald Aranya is also watching. So, yan po mga kababayan halos giniribo na po ang gabos ng mga kababayan nato ng mga disaster officials sa na pong mga trabaho, kan mga barangay officials para po maging ligtas kita. So, yun na po yan tabi ang gibon magsunod kita. Tangani po na dahil kita magkaigwaning diskwido. Kayo? Okay. Hi po dito po sa amin sa Kibungbungan. Andali lang po. Naputol tayo. May tawag tayo. Mga tugang. Diyan po sa Makakay. Si Joel. Joel, good morning. Good afternoon. Good afternoon, Tabi. Sir Mar. Kumusta dyan, Tabi? Si kunyang po si Joel Labarameda. Ano na nga dito sa alias mo? Yung Tabi. Si Braka Joe. Yan, Braka Joe. Ayan. Kumusta dyan sa Makakay? Maparos na. Hello, Joel. Ano na? Nagpuputol-putol Jo ang signal mo. Yan. Okay, sige daw tabi. Hello, Jo. Nawara si Joel. Ayan, ganda. Hello? Yes, guide. Kumusta ang sitwasyon dyan sa Makakay? Nawara si Joel, nawawara ang signal ni Joel, no? Okay, sige, mamaya balikan natin yan. Hanap ka po yung signal dyan na maray. Ayan. Efren Posuengos, ingat po kamo gabos dyan sa Isla Kambagakay. Watching from Norsagaray, Bulacan. And then si El Matayaw, Orlina, hi po sir, dito po sa amin sa Kibumbungan, mauran na po and medyo mahangin na. Ingat po sa lahat. Keep safe everyone. Sino man si Melchor Carmona, keep safe sa lahat. Nakantabi man si Mark J. Sanchez, dyan po sa ASG Farm. Ingat po tabi kamo dyan, Sir Mark, at saka kay Mang Abunjo. Sino man kay Cora Balaoro, kay Madi, nag-antabay po tabi sa tuya pong special broadcast ko niyan po na pagkabanggi. Iya po. Okay, and then si Ben G. Hile, Dapogi, listening databi, si Dapogi. Okay, maraming nabanggi po Sir Mark, keep safe everyone, sabi ni Mark. And then Julian Disacada, Interia, good eve po. Idol Mar Dilac, watching from Barangay Kidako, Daraga, Albay. Keep safe po sa lahat para walang rimalaso. Yan, tama yan. Marlene Lunas, ingat po kita, watching from Purok 6, Bariw, Kamaligalbay. O yan po tabi, mga kababayan natin, ang satuya po ng mga impormasyones pa para po sa mga kabarangay na to. Okay? So, dyan po sa Santo Domingo, 2 minutes from now, mga tugang, effective na ang curfew hour na ipapautob hanggang alas 4 po ng pagkaaga. Dahil nang maluwas, dahil mainom, dahil motorsiklo, dahil auto, depende sa naman yan kung talagang importantihon, makumbinsi rin mga autoridad pipadakop ni Mayor June ang mga tagas-tagas ang payo.
Ayo. Okay? Mga tugang, standby lang po. We will be back and then mag-pray kita kang ano yan, Angelus, pagkatapos kan ano yan, kang orasyon pirata, and we will be back mga tugang for the continuing coverage and then pag-antabay po sa Bagyong Pipito. Standby lang. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. On always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos.
Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 6:02 na nimbanggi. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Alright, mga tugang, diretso po kita. Sugat po ng mga impormasyones pa, mga pangyayari po sa palibot. Yan, pwede po ako mag-upload sa 0935-339-7380 para po sa TMN Globe. 0935-339-7380 sa Smart. Pwede po kamong mag-connect, magpaabot ng mga impormasyones, kumusta ka dyan sa inyo pong mga lugar, sa 0968-2806-261. Smart po yan, ano? 0968-2806-261. Hello kay Sir Mart Ian Shopno, ang MDRRMO dyan po Santo Domingo, nakantabay. Siring man si Sir Deo Luciñada, nakantabay, 43011, ang Kabalikat Civico. Mga pag-iniba natin sa Kabalikat, Albay Coordinating Council, you can call sa mga situation po dyan sa inyong mga lugar. Pati na po sa mga organic o 41s kang mga pag-iribat dyan sa tabako sa Kabalikat 882 at saka yung mga membro tayo dyan o 41s dyan po sa San Miguel Island. No? Pwede kong mag-apo duman sa telepono natin para po makapagpaabot kita ng mga impormasyon kung kumusta pa ang sitwasyon dyan. Siring man si Marlene Lunas, ingat po sa dyan sa San Vicente, Libon, Albay, Family Lunas Databi. And then si Marina Benguitabi, Sir Mar, sabi ni Maris Barias, watching from Bacoor, Cavite. Ingat tabi ang mga kababayan ko dyan, lalo na sa mga kabag-anak ko sa Upper Bonga, Bagakay, Albay. Si Greg Bermas Almeida, ingat po sa gabos, lalo na sa mga nagkakawaralat po dyan sa Padang. Si Orpa Mirabuna Mendones, good evening po. Rochelle Pistio Barnuevo Apun, good evening po Sir Mar, watching from Macael, Pandan, Ligao City. Keep safe everyone. Siring man si Anyunevo Evelyn, amen nga databi. Malu Singpet Tebes, Toricampo, watching from San Miguel, Catanduanes. Grabe na po ang ulan at napakalakas na ng hangin. Yan po tabi adi. Rems Palmones, good evening, watching from Piduran. Keep safe everyone. Joven Canali Castillo, Maray Nabanggiser, watching from Sitio Tigib. Castilla family, Castillo, medyo mauran nada atabi. And then si Sir Roy Nakometa, also watching, marirabang niya Sir Mar. Salamat sa mga espesyal na coverage ng bagyong Pipito. Yan, sana after kani tabi Sir Roy, baka may mga mensahe man so alay ko manungod sa kung halimbawa may nagkaturumbang mga poste, ano ang plano ta sa recovery po tabi kaya. Tadi, Rolly Bazar, good evening po Sir Mar. Yan, okay. Si Sir Alvin Oy, good PM Sir Mar. Ingat po tabi sa gabos. Okay? O beno, mga tugang, basahon ta pa ni ba pang mga comments po nindo asin mga pinapapot na mensahe. Kunin muna natin mga tugang ang report hali po dyan sa luwas. This time, si Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirmi. Denanggad na ipit ni BP Henry. Joshua, please come in. Pasiguro. Pasiguro. Sabi kan, asikaso baso. Correct. Yan. So, di bawal mo yan may bagyo. Iyo nga kumusta dyan, kumusta? Yes, padagos Andre Corrida, Sir Markan na DCGB News, taga po na ang bagsakan oran, na may sabay na diit na paros, tabi Sir Mar, particular na location ta, digdi sa Centro Legazpi City, kundi na agyan ta, digdi sa may barangay Lapu-Lapu, medyo may halabang pila. Lapu-Lapu? Oho. Inagyan ni Kan Mobile, nagpundo kita sa may tangod niya, kung ano pong igwa, ayuda nga ya. Ay, may paayuda si Ma'am Karen. Oo, kunigar delikado ng papilaong parog. Yung nga no. Dapat nakasararay na yan. Sa Iraq man. Diba? Dapat nasa evacuation center na. Oo, nasa ligtas na kutang lugar nag-aalat sa Harong. Kung dapat kuta distribution. Sisa na mag-distribute ka? Barangay o ano? Dahil ko na privado. Nagpila sila sa barangay. Barangay hall? Dahil ko kung barangay ito, tamay nalangawang ko so nakasuha. Pero sa barangay pa ito, sa establishment, barangay, diyan mo sa Lapu-Lapu, sa gilid lang kanto ng Potaro, Sir Mar. Potaro kayo nakasararay na ta, batanga na, banggi na. Nakaparayong sa nanganay sa mga tao, nakapila. Natapot natin papila pa. Oo. Hindi nga yan, medyo masakit man yan nga yan.
Ang nangyari, una ko, so, ano yan, ang rasyon ng hali sa barangay o ano yan? So mga nag-evacuate, automatic ba yan, pigtawan tulos? Hindi ko lang aram, Sir Mar, kung ano ang Day mo binaba? Baka niya si Kapitan Karen, si Kapitan Karen, dating taga-ABCBN, di ba? Yung ang kapitan niya sa Lapu-Lapu. Malong po agyan, karon kaya medyo nagkusog-kusog na suoran tabi, Sir Mar naman. Dapat... Kasi bago kaya, medyo turtagis lang, ay nagpapakusog so, nagpakaparayong sa mga tao, inapot ko lang sa mga nakapila. Hindi na nga ito, may parang sa ayuda nga. Difficile na. Medyo may nagkusog tabi, Sir, marang ora, pero mo pamang grabe. Kasi nakamurumatosa na sa Tagiste. Pero may diit naman na paros, malipot pati. And din sa paglibot sa Legazpi City, alos sa Ghost Town, kung hilingon ang syudad kan Legazpi tabi, Sir Mar, sa presenteng oras na inita, impir nang sararado. Yung prestanto, doon magkita nagmamonitor sa munisipyo kan Daraga Albay. Though halos Legazpi and Daraga area and the rest of Albay province, kumbaga all set na nakalatag naman gabos, and kumbaga naghahalap na sana sa pag-abot, pagrapado kay ning si Bagyong Pipito, and duman sa Daraga Albay, susog sa pakipagurunta kay Municipal Engineer Phil Montallar, naka-standby naman po pakasubago. So sa indang grupo, ang Municipal Engineering Office, and ready na so sa indang mga ekipahes and mga asset para marikas na makapag-kondusir ni na clearing operation tabi, Sir Mar, sa aga pag nakalampas na sa tuyang bagyo, and kung may magagad din tabang madali man sindang makapag-responde. Naka-standby so loader, may naka-standby na boom truck, as in nagka-standby naman, preparado ito, nagka-permanentang mga chainsaw, and nasa good condition man sa indang mga personahes. And sa angon yan, naka-antabay lang, nakamonitor sa maigi na sitwasyon ka na panahon, pero susugnan sa mga nainot na napahayag ni Engineer Bindeneros sa pamayudang Sir Mark na NDR Makandaraga, pag madiklom na ang banggi, may doon na rin paros, makusog na bagsakan na oran and na pigiling-giling, talagang delikado na, dahil naman magkakaigwanin mga rescue operation, kaya talagang mas marahay kung sa mga tao may pa nakalaog na sa mga evacuation center, as in nakastay na sa kunyan sa mga ligtas na mga harong, ligtas na mga lugar, harayo sa baha, harayo sa landslide na pwedeng darahon pag nagsigida at bagsakan oran na may sabay paros dahil nga nagigdi sa bagyong Pipito. Pero so far tabi, Sir Mar, sa paglibot balik-balik digdi sa Legazpi and Daraga area, tranquilo ang sitwasyon, tabako pa masyadong namamati digdi sa tuya ang epekto kaining si bagyong Pipito, pero mantang naghahalat halos ghost town ang Legazpi Daraga area, interior naman nagpakasarado, nakastay put naman sa siguro sa ligtas na lugar ang mga residentes. Okay. Pero duman sa nagyanta lang, may lapo-lapo, nagpakaperila pa, nagpakapayong sa nasa sa dapat nagsararay na yan sa mga arong ninda. Okay. Sir Mark, nagdag na istorya with Boy Joshua Bina, DCGB. Thank you very much, Joshua. I'm Boy. Alin po dyan sa pagrekorida dyan po sa Luwas. And then siyempre palagos po kita tuya pong broadcast mga tugang hanggang kitang maghali ang bagyo. So pamorningan kita mga tugang, antabay lang kamo dyan. Bantang hello kay Anirebo Evelyn watching from Japan. Ingat po sa mga taga Bigaa. Keep safe everyone. Si Mark Siron Trisan, Sir Mar, hain na si Bagyong Pipito. Yan po sa may east of Catanduanes tabi. And then sino to? Si Bosa Darius. Good evening, sir. Jenny Capranca Rimpilio, ingat po kamo gabo, Sir Mar, lalo na sa family ko sa Mauraro, watching from Angola, Africa. God bless po tabi. Rod Stuela Padilla watching from Kamalig. Good evening po, keep safe po. Michael Pil Ordanyes, good evening, Sir Mar. Giselle Aringo, good evening po. Okay man po digdi sa San Isidro, Castilla. Dit man lang po ran, bati po kami. Meneses family, nakaantabay kami sa imo. Ayan, salamat po tabi. Punong PB Moheno, watching from Barangay Kagiba.
Martinas, good evening Sir Mar. Watching po from Baligang, Kamaligalbay. Keep safe everyone. Ray Arias, good evening po Sir Mar. Watching from Kawayan, Maanito. O ingat ka mo dyan sa tabi sa Maanito. And then Rosel Agualdo, Rosel Agualio, maray na banggi po. Watching from Tabaco. Pakisabi po sa Galicia, Rapu-Rapu, Albay. Mag-ingat po lalo na kila pa Joseph and Maria Magloria. Yan, naraniyon po sinda sa Salog. Keep safe everyone, keep praying. Freddy Dulosa watching from Ormoc City. And then si Greg Bermas, Almeida, sana po diretso ang live coverage nindo para po army ang kamugtakan dyan sa Bicol. Nakantabay po ako permitig di sa Belgium thanks sa DCGB. We will be doing that as long na dahil pong mangyari po sa tuyang tower. Ayan, dire-diretso lang po kita. Pero pinakusog na po yan, kaya po na off-air kami kang nakaagi pong Friday. Tangani po na asikasuhon po ito ating mapakaray tabi. Buhay mo, watching and praying and safety kang gabos tabi. Kang hali po sa Aba, Kingdom of Saudi Arabia. Aileen Borlagdan Bazar, good evening po, watching from Quezon City. Keep safe po sa mga taga-Villarmo sa Rapu-Rapu. Ayan, ay kadakol tayong mga nakantabay all over the world. Louis B. Marigondon, good evening po Sir Mar. Ingat po sa Gabos. Pray for all Bicolanos na adit po ako dyan sa pamilya ko. Dai ko na kontak malilipot po. What's from Israel? Yan, Lou B. Marigondon tabi. O mga kapamilya po sa malilipot, pagkukontak po kamo ni Lou. Dahil po na tabi kamo nagkukontak tabi from Israel. Earl Navarro Morga, Stacey Albayano, sister watching and listening from Saudi Arabia. Mitch Biescas Duo, gandang gabi po. Keep safe everyone. And then si Raquel Basaliote Agualio, good din po, ingat po gabos dyan sa mga taga Galicia, Rapu-Rapu. Watching from Tigaon, Camarines Sur, maura na po digdi. At may duros na makusog, iringat po kita. Si classmate Jimmy Calya is also watching. Grace Bunaobra, ang ayuda dapat amay pa tinauna susmiyo. Iyo kadi. Ayan, okay. Ayun na pa to. Good evening Sir Mar, mag-iringat po kita. Kapag sabi ni Busa Darius, Arnold Baleda, Bilir, maray na banggi tabi Sir Mar, asin sa kabos taga Santo Domingo, mag-iringat po tabi kabos, padagos lang pangadji, nakasubaybo from Doha, Qatar. Ayan, okay? And Efren Pasuengos, good evening po Sir Mar, paingat po lang po sa pamilya, ko dyan sa Uson Bagakay, Pasuengos family and Barcia family, bata rin sinda sa dagat, be safe mga taga-barangay Uson. Si Balyares Ricky watching, Ricky Boy dito Santo Domingo, ang urago na barbero, kan uragong barbershop. Yan. Ayan, si Joel Parameda binabalik. Tingnan natin dyan sa Bagakay. Hello Joel, good evening, tabi. Oh, Joel. Yes, go ahead. Hello, Sir Mar, Baray na banggi po. Baray na banggi tabi, Joel. Kumusta dyan? Ang sitwasyon po, digit, papurupundo po anuran. Dordan kuros man po, pero papurupundo po ang sistema kanuran digit po, Sir Mar. Yan, papurupundo ang uran, pero kunyan, may paros-paros na. Paros lang po, pero pakuman po siya, so gayong makusog po ba? So ano man po, parang nakalangaron po kayan. Ayun, kung paabot-abot ali, makusog, mapundo. Yes, sabi ba Mamar? Ayan, kumusta ka mo dyan? Nakaibakwar na? Digi po sa may kataning may istilang po baga digi, sa BTCI, may nag-evacuar man po digi. And then sa Samuya pong barangay, duman po sa barangay Olgan, barangay 13, may pamilya man po duman nag-evacuar. Ayan, sa pagbaga sa Bagakay Central School. Ayo, home along the river yan na area nindo, wako, barangay 13? Yes, sabi Papa Mar. Ang po digi ka na along the river, ining barangay 13, barangay 9, and barangay 6, in Igang. Ayan. Sana po dahil mag-digdi sa tubig, kundi ang tiguan po digdi ta. Kaya na mapunggayo na gadit digdi ta. Alang ko na po supply. Kung at ko ba kang dating so still ito na ito po magapada nasagupan, nasulat ang mga kahoy. Iyan po talaga minaapaw. Ngunyan na napakaray na. Buwelo na, ang bulos. Ang bulos kan tubig. Pasiguro si Chamami nga. Yes, sabi Papa Mar. Di natin para din.
Yes, sabi pa mamahal. Okay, di, ano dyan sa Bakakay, dahil nang ruluwasan man, bawal na lakaw-lakaw. Hindi naman po, siyempre, harap po kami, maliklom. Di siyempre, masakit na po magluwas. Baga, siyempre po, may araw kayo ng kalamidad kita, abangan. Baga, sa Thursday po ini. Kaya, ingat-ingat po ang gabos. Yeah, ano yan? Kasubago may report na nag-brownout dyan. Kumusta ko yan? Brownout na po, hindi pa pamar. Brownout pa? Poon pa kasubago? Kasubago po, ang kuryente, abot-abot lang po. Ayun, okay. Di iringat na lang, tabata brownout. Brownout na. Ayun, okay. Sige, tabi. Joel, ayan. Kami sa Banwang Kamagkagay, Bracadyo, DCGB. Ingat po tabi, Bracadyo, mga tugang, reporting live bali po dyan sa Bakakay, Albay. Yan, mga, mga instant na mga reporters yan. Para po may paabot ang mga impormasyones po dyan sa saindang lugar. Yan, si Sir Francis na buales ang muyang presidente kang Kabalikat Civicom 40 Sarbangi Base. At the same time, chairman kan Kabalikat Civicom Albay Coordinating Council na kantabay po tabi. Rose Alvarado, ingat po ang gabos, lalo na po sa pamilya ko dyan sa Piuran. G.K. Australiero Cordovilla, watching from San Joaquin, Legazpi City. And then Marcos Tunal, good PM sir man, nakamonitor man po kami dito sa Bitano, this GB News AM. Keep safe and keep praying. Roads 12 Padilla, maantabay ako sir hanggang Mawaran Kiilaw. And then Valerie Buena, watching here, puro Legazpi City. Papa Mar, kami nagbarakal radyo para mamati kamo maski magpalsok ang kuryente. Ayan, very good. Okay? Balistero Saringo, Arisa, watching from Kuwait. Ingat po sa gabos from Kabakungan, Manito Albay. Ingat po, gabos, salamat po. Okay? Desamori, keep safe everyone, watching from Barangay Legazpi City. Barangay 8, Legazpi City. Rodelio Dones, watching from Athens, Greece. Praying for everyone. Edison Bueno Nual, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Magringat po kamo, mga kabikol nun. Pray lang kita. Pigatawan ta po nindalan ini halos nakaprepara ng pagabos, pinagpasirirong na. Kaya pigantabayan ta lang po tabi ang mga tuga ang pagduo na ka mga paros asin iba pang uran diyan po sa tuya pong palibo today. So, Andy Vital, Diyos maray na banggi tabi, watching from Las Piñas and praying for all Bicol. Okay? Frank Vincent Valenzuela Ferolin, keep safe watching from Santo Domingo Albay, Maura na po digdi. Ayan. Melanie Barquilla, ingat po sa gabos, lalo na po sa pamilya ko dyan sa Malilipot, Santa Teresa. Sana tuloy-tuloy ang broadcast para maraman mi update ni Pipito. Watching from Mandaluyong po, salamat po. And then si Miliano, keep safe po dyan sa gabos, sa Barangay Bugtong, sa Rapurapo, Albay, lalo na po dyan sa Purok 2. Ay mga taga Rapurapo, tabi, baka pwede kayo kumunik sa mga cellphone na binanggit ko sa bago, maraman tapang situation nito dyan. Taka mo ang primerong kunyan, makaka-experience nin makukusog na paros-paros. Jeda Costa Bahia, good evening sir, listening from Claveria, Junk Shop, San Roque, Legazpi City. Thank you sa update, keep safe Bicol. And then Nico, good evening po, pabati naman ako sa Isla San Miguel, Tabaco o sa Family Barcelon. Tapos Brondo, ingat po kayo lahat. Dennis Banaynal, good evening Sir Mar, watching from Pasig City. Ingat po sa mga kapamilya ko dyan sa poblasyon Rapurapo, Albay, keep safe po tabi. Si amigong Chiel Nadivera, nakantabay tabi. Ingat-ingat yan. And si classmate Efren Banyares, nakantabay. Boris Vlad, watching from Kuwait. Ingat po sa lahat ng mga taga-Malilipot. Maris Oliano Papio, watching from Paranaque. Ingat po sa lahat ng taga-Barangay Balite, Gino Yalbay, lalo na sa pamilya ko po dyan. Ingat po tabi kamo. Ayan, okay? And then, sabi ni Raven, maantabang ngayon ako sir marang gumawarang kiilaw. Rods Tuela, Padilla, ako man niya Kuya Rods daw, nasa kuron. Yan. Okay? Jace Corina, Gracio, my food corner from Bugtong, Legazpi City. Iringat po gabos. Ayan. Dami nating mga messages para po sa mga kababayan natin. Saying, keep safe po gabos. Lizazo Villaverde, Kate David, good evening po sir Mar, watching from Central City. Fiorel Topasi, watching from Revolution Street, Ginubatan. Papa Mar, mabuhay ang DCGB. Salamat po tabi. Olga Miliana Bilyen, watching from London, Goa. God bless and prayers for Albay. Yan, si Olga Miliana dyan po sa London. Scarlett Hart,
watching from New Zealand. Be safe, pabati po kay Santos Asirado at Fe Asirado na nagdudungog po nga na. Oy, good evening po tabi sa Indong Dua. Dam Sakura watching from Rawi San Miguel Island. Oy Dam, kumusta diyan? Sa may storm surge diyan kanina daw sa sa Rawis, sa San Miguel. Okay, and then Matthew Azucena, keep safe po watching from Canada. Jeddah Costa Bahia, thank you. Claveria family sa pag-accommodate. Shout out kay Riel, Gang, Mac, Tokda, and Jed. And then Freddy Dolosa, good evening po sir. Pabati na ako sa nito, Albay. I'm Freddy from Ormoc City. Rosaldo Medina Jr., pabati po. Stay safe po sa Gabos from Bicol International Airport. Yan, okay? So, 7:20, okay, 6:24 na po. Nasa pong oras para po naman sa mga kababayan natin. Magpamaranggi na po tabi ka mo. Ha? Cocido, gulay pritos, karaon tulos. Tagani po na in kaso man magkusog dyan. Mga tugang na mamatita mga paros-paros. Naka-ready na po kita. Ngayon, Matthew Azucena, pa-watching po, keep safe po watching from Canada. And then si Learn from Kenzie, this is News Online, watching from Matanag, Sermar. May ilaw pa naman kami, Sermar. Yan. Si Mimi, watching from Saudi Arabia. Watching from Saudi Arabia. Okay? O, sige po tabi. Maya-maya, balikan natin yan po ng mga messages from, from News Online. Kunin natin itong mga messages naman sa text message natin na mga nagpaabot po. Joseph Pulon Breeze, yan. 08861, hello po. Kuya, ito po ba ang number ninyo? Opo, tabi. Dakilang boy, copy po ito. Nakikinig po kami dito sa Bakakay. Yan. And then, si 1245, good PM po Sir Mardila. Gerald Aranya po, happy 66th birthday kay Mama Joy Jocelyn Bulawan. Aranya. Diyan po sa PNR site, Legazpi City, kahit di po nakaali si Pipito. Advance, maraming salamat po kay Lord God dahil po sa coordinates niya. God bless all over the world. Good PM po sa Indo, MDC. Yan, okay? And then, si 0727, good PM Sir Mar, nakikinig po kami sa station niyo po from Travisia, Ginubatan, Albay. Natatakot kami baka mag-agos po ang lahar. Salamat po tabi. Dapat maka-evacuar na kita, no? Alright. Yan po tabi ang mga mga impormasyones pinaabot po sa tuya para po duman sa mga nag-aantabay ngunyan po na pagkabanggi. Didi po sa pong programa, special coverage po tabi, special broadcast para po sa bagyong si Pipito. So, duman po sa mga kababayan magsunod sana po sa mga pinagpaabot ka mga otoridad. Tangani po na makunyang kita, magiyahan kita tangani pong maging ariglado na. So far, ang Gabos tabi, mga tugang nakapag asikaso na, mga tugang kansenda po ng mga lugar man. Si Sir Dudes na Grolyo Amigo, maray na banggi. Maray na banggi amigo. Nama. To sa may easting party kang katanduan is tabi, Sir Dodge. And mga ruat yanda, mga alas 9, alas 10 hanggang sa madaling araw, yan mamamatayan ta mga rapado. Dapat din na magbigay Iyo kundi 330 ang reduce kaya. Kaya di man kita sa kubon kan mata, sulangi lang rimati kita. Ayan, nasa lawas kita kang bagyo tabi. Kaya nga, yung uli nga kumarag nung napyan at hindi ko namamatay ang bagyo. Pero nasa marika ng kamugtakan. Yung solo. Pinasiguro mo na sumay mo. Ayan, ang importante dyan, day na makadanya. Mga di kitang day makadanyar. Hadi? Ano? Yan, nagputol-putol si amigo Sir Dodge, putol-putol katabi.
Maluya. Maglos ka na dyan sa kulungan. Dyan sa kwarto mo. Ano nga na? Mauranong kaya. Maurano na. Oh, ayan. Okay. Oh, mariray na yan. Ano na? Hmm. Ano na kami? Ano rin sa atin ka? Tulong ng magturong. Ay. Mampin. Magantabay ka sa natanganing kunyan. Dati ba lamang... Ha? Ang leso na ang alekto. Oh. Iyo ah. Saan na mo kalingan yung battery? Deng battery? Pangya, deng nakabakal garo. Ayan. Hindi siya sa kuryente. Depende sa... Di ba, may cellphone ka man. Pwede man sa live app. Kaya sa news online. Iyo. Okay. Sige, amigo ah. Ingat sana pirmi. Sa pagpumar, iringat na kita. Yan ang pinaka-the best dyan. Okay, sabi, maray na banggi, amigo. Yan, alright. Yan, sa mga kababayan natin, magpumaranggi na. Tangani pong mag-areglado. Yan po ba sabi ni Ronald? Kusido, gulay pritos, karaon tulos. Ayos bagadi. Tinarawan na palang rasyon. Yung minakunyang pasana, minaevacuate pasana. May kunya na tulos, may rasyon na tulos, di ba? Ayan. Masukod na oran at simparos digdi sa Bunot, San Andres, Catanduanes, sabi ni Joseph Polon Brace. Ayan, tabi. Okay. Hige, mga kababayan natin, yan po ang mga impormasyonis pa. Sayang lang talaga dahil ko talaga na-contact si Mayor Jimenez. Dahil nag-reply. Baka wala nang signal doon. Nag-shutdown bagang ko niyan ang Catanduanes sa Subago na alas 2. Total shutdown sin data. Pasiguro ba ya? Pigpasiguro nin data difícil na po na may madiskwido. Kaya duman sa mga kababayan niya to daing kuryente. So iba niya tong mga lugar po dyan. Si Matthew Azucena watching from Canada, and then si Joan Edralin Mock, Joan Edralin Mock, stay safe lahat, lalo na sa family ko, Centro Daraga, watching from live USA. Yan, okay. And then nagkunya na, wara na, pero okay na, nakabalik na. Yan. Palacio JV, watching from Kibungbungan, Ginubatan, keep safe to everyone, tabi. Yan. Si Ian Rodriguez, watching from Bagong Legazpi City. Keep safe. Bugtong Legazpi City. Keep safe kay Joel Briones at kay Sofia Briones. And then si Judith Brescia, good evening po Sir Mar. Listening and watching from Misibis, Bakakay, Albay. Okay? O yan po tabi ang mga nagkapira pa sa mga habol na mga mensahe po natin. And then si Paking Operiano watching from Libas, Ginubatan. Mabuhay po ang DCGB. God bless po. Boy Bomba Odagel watching from Antipolo, Rizal. Pa-shoutout po sa family Ilegado. Ingat po kamo dyan. And then si Connie Love, good evening po sir. Watching from Bahrain. Ayan po tabi, mga kababayan natin. Alright? So yun, sa mga kabarangay ta, mga tugang, si Papaniel Nacional, keep safe po tayo. Sabi niya si Jace Kirona, lalo na dyan po sa Ramama, sa Busay, Ligao City, Crisanta Santiago Ali, sa akin niya si Grace from Legazpi. Ayan po tabi, Alright, sige po tabi, mga kabarangay. Yan ang surya mo ng mga pagtatao po ng dalan dyan sa mga pigpaabot po nindo na mga impormasyones. Oras na to, mga tugang, 6:31 in the morning. Ay, in the evening. Yan, 6:31. Alright, dagdagan na po ang istorya. Hali po dyan sa aluwas, mga tugang. EZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Padalos po ang special coverage. This time, kunin natin ang linya, mga tugang ni Paring Jomar Bien from First District. Pade, good morning, good evening, please come in. Salamat, Pade. Kalmadohon panahon. Uran-uran lang ang namamati niya to digdi sa First District, particularmente Tabaco and Malilipot area. So, kaya sige ang wonder kaniba kung ano nga kung lapwas na sa Bagyo. Nagpara rapat niya ko yan sa DCGB ano kayan ang detalye kang gabos mag-prepare ka mo tapadangadang pasana. Iya, mataka dahil sinda magpara isip kang landfall area.
Isipon ninda na dakula ang bagyo. Kaya maski man sa katanduan ni siyan lumanding, maglandfall, sakop pa manggiraray po ang albay, nasa lawas kita. Baka hilingon mo sana padi ang kwentada. Ang Katanduanes, Budaan, Pier kan Tabaco, ang distansya kan 63 kilometro sa Nagaydan o 65. Oho. Ang Ligaspi, hali sa Bira Katanduanes, ang straight line distance ka nasa 90. Yan, 90 kilometers. Ang Tabaco, araning 60 lang yan. Oho. Pag tuminama duman sa bagyong may 300 na lang ilang, 300 kilometros, halunong sa nakanso 60 kilometro, sumula sa binta. Saka, kunyan, ang mamati dyan, siyempre, kung signal number 3 ka or signal number 4 ka, depende yan sa mamamatian mo, di ba? Sabi ka sa mga Sir Ariel, kung kamo ngayon nasa signal, tropical cyclone warning signal number 3, from 118 ngayon to 184 ang pwede mong mamati. In between that. Nyaro kayo ning signal number 4 kami digde. Ay di, masalangkaw dyan. Yun yan, pigsasarabi ko. Masalangkaw. Antisiparan, dahil makakampante. Iyan. Dapat always ready. Tsaka yan na, pag may tropical cyclone warning signal, may lead time yan eh. Di ba? Habang naglalangkaw, nagbababa man ang lead time kung yung oras na mamamatian mo. Di ba, yan number 4, 12 hours lang yan eh. Di ba? Kaya magtaga-ingat po tabi, kita gabos tabi. Dahil magparaisip kung saan malandfall. Bago itong landfall area ang isipon ta, kundi so kadakulaan kang bagyo, tangani pong dahil kita madiskwado. Kaya kamo, pigpa-evacuar for safe grounds. Kadakulaan, buda puwersa kan bagyo. Correct. Iyan ang dapat na isipon. Kaya lang paring Mar, dakol kinagharapot sa ko kay ni na post sa Facebook na ang tigko DCGB. Arin na yan? Post ini kang US Weather Central Forecast. Ang kaag, may video digde, the onslaught of Super Typhoon Pipito in San Miguel, Catanduanes as of 5 p.m. today, November 16, posted by SM Leron, video courtesy of MDRRMO LGU San Miguel. It is so post pa kasubago ba ka? So sitwasyon sa San Miguel. Okay man, inakot kita sa DCGBAM. Kundi, sa rupang post, oni naman ang pinost ninda, manungod manggiraray sa bagyo na ang post ninda, ano da? courtesy man kang DCGB Radio, alas 5 ng hapon nangyari, mga alas 2:30 nangyari, presenting sitwasyon da, kan San Miguel, kan Catanduanes, tinira-tira, grabe na so distroso. Ay, pangyayari lang. Araw mo may mga may mga nagigibo naman kay kalukuhan. Actually, maski si Mayor Jimenez kan kang Ngigmoto, nangapulan ka subago sa Facebook. Nanay magparakararaw ngaya. Nanay magparapuros ning kung ano-ano ta nakakalibo ngaya kamo. Yung presenting sitwasyon niya 2:30 ata yon. Video na so kanakaagi pang bagyo. Mga 2 years na ito. Iyo ang pigkakaag. Dakulo ng mga At Consuelo, video courtesy of DCGB Radio. Nangyari. Buhay natin ito. Ayan, magdangog lang po tawi kamo at saka magantabay sa mga latest sa tuya. Yan, di ba? Roger on that. Ang satuyang mga post, tali yan sa mga reliable sources at saka kaya nga nabigat ka urong tang pag-asa, tangani po na masabutan ta. And we are trying our best to call itong mga lugar mismo dyan sa tatamaan na lugar. Kaya lang, medyo na kita nakakakonek duman kina Mayor Jimenez, at saka sa iba pang mga pag-iribati dyan sa may party kang Viga, Igmoto, Bagamanok, yan mga area dyan sa Northeastern, kang Catanduanes, yan ang mga titirahon na tabi. Ayan. Okay. Kaya ang pangapudan tanan sa nagayod sa mga netizens, kung nindo kayang magdangog sa radyo, halimbawa ang pigagamit ninda cellphone,
DCGB News Online ang hilingon nindo, ang dangugon. Yan. Kapag puminasirin sinda sa iba, dakulong ki mga misleading, bakong accurate, Oho. nag-aarasa lamang sinda, so iba nagkakadirepress, saralaan mga informasyon na pigit tatarao. Yan. So, Basta sa panahon mas maray na ng... kaya baga sa panahon pig kami na papapi, pig ko para advice mi na, oy mag-asa ka mo sa pag-asa. Di ba? Tama. Oh, Iyan ang official. Tapos, siyempre, sa coverage, sa DCGB. Oo, direkta sa mga autoridad ang koneksyon ta. Yan. Ano? Yan bansa na pa de. Sige. So sa kunya nagpuno naman pagturta Nagyogon man, igwang nag-post ning DCGB Live banda. Kinopyaso sa tuyang kolor, taka so may DCGB Live banda. sikato na talaga. Piga na, pigamit. Nangyari. Pigamit. Ano man na makuanin da kaya? Iyo may mga pasawa. Ang makuanin actually ang makuanin da kaan rauto ng credibility ta naguna sa tawag kita. Nakantabay ang gabos sa tawo. Dahil man yan. Igwa ko dig nakantabay na sobra 400 niring to 500 na. Kasi yung pag-abot sa mga kalamidad, warang ibang mapagkakatiwalaan na makatao kay reliable, accurate information. Kita sana yan. Ayan. Okay, sige. Yan pa rin. Yan, nagpuno naman pa rin. Nagbuhos naman ang oran digdi sa Siyudad Cantabaco. Pero bako pang makusog naman ini. Baka luhay-luhay naman ini magkusog. Pagi-agi ang oran. Pero ang paros day, man ako masyadong namamating paros digdi. Dahil pa, garo man. Sana so nagpaparo hayahay ka baga sa gilid kang dagat. May uyop-uyop. May uyop-uyop sa uyop lang. Yan. Uyop-uyop lang. Okay. Sana, na lang kita. Dahil man magulpe, pero maganda. Yan, maganda. Yan ang pinaka-the best dyan. Sabi nga ni Ken, day magpanik, day matakot. Nakapreparar kita. Yan. Ang totoo, panipigiriling ko din, nagparalibot ako, preparado ang tao. Yes, Bihira ang bintana na daing taklob na plywood. Yung pigapod na, yan, ano nga pod kayan? Typhoon guard. Di ba? Anainot ka na nag-gibo, si Jill mula to. Ay, lingkod sa bintana ni Kuya Jill. Matindi. Pagkatapos, so mga may bihikulong daing magayo na safe na garayan, kung sa'y nakikisuksok bagang pigapaipit sa mga haralangkaw na building, ang mga autorinda, nakikisuksok sila sa saradit na iskinitang ang mag-inibong building, halangkaw na harong. Nakikihuro na sa naduman sa mga tao kung magkakauro lang. Ngunyan, masarang ngayon bagyo. Mali na sa ngayon kimisaga. Yung pigyara talaga nagdi-preparar. Siyempre, man ang gustong madanyaran. Iyo baga. So, halos preparado ini. Para ang nariparuta baga. So, pag pa-evacuar medyo na delay. So, iba, dahil pa nagirero. Pero, eventually, napirita na sindakang forced evacuation na pigpa-autob sa ibang mga lugar digdi sa First District Canal Bay. Yan pa rin ang Bareta, Jomar Bien, DCGB. Thank you very much pa rin, Jomar. Kaya po ang mga sitwasyones pa. Ito ay pong palibot. Yan, si 7033. Good evening, Sir Mar. Nata po palan sa Barangay Misi. Dahil tig-relocate sa Anislag. And usually, ito na yung pinag-text kanina kay BPN. Pakipalop na lang tabi, mga pag-riba dyan. And then, hello po, sir. Greet ko lang po ang mga kids ko dito sa amin. Si Chloe, Cheska, Choyo, Dexter. Thanks po. Nakikinig po kami dito sa pagkakay. Thanks po. Dakilang Boy Kape. Yung mo. Engineer Merly Gaspe. Maura na ngayon dito sa Ginubatan, sir. Kain tayo champurado with tuyo. Pangyari, pa-ilbis yan ang digdita. Gutom na ako. Ayan. Alright. Dugang ang istorya, mga tugang. Ang lalaking nakatoksido. Papa B. Pio Fernandez. Papa B. Good evening. Please come in. Yes, good evening, Andy Mar. Good evening sa mga Parantabay. Ilinuwas na ang curfew order sa Legazpi City. Efektibo alas 7 ngunya na pagkabanggit abi Andy Mar until lifted. Yan. 7 o'clock mo niya nabanggi until lifted all over the province na.
Hindi, sa Legazpi City. Legazpi City. Legazpi City. Roger. So, ini ang pinakahuring ipinagpaluwas ni Alcalde Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. na kung saan ang exception digdi NDMAR itong sa may mga emergencies. Yes. Barangay and city officials rendering duties and those engaged in disaster response. Yes, yan ang pinaka-the best ng lakdang. Tangani na maiwasan ang ano pa man na rimalaso. Roger to that, NDMAR. So, kaklararon tayo nita very open-ended bagay ni Tabi NDMAR taud-taud kay Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. Kung sagkod no arin ni kung sagkod kasi until lifted kung pirang oras na ino kung pirang aldaw taud-taud sa nasa satuyang pag-verifikar kan istorya kay Alcalde Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. So nagkapirang minutos na lang Tabi NDMAR dahil na magluluwas curfew Bilog na Legazpi. Yan. Apira sa to. Takitapi paluwas nga ni. 7 o'clock senda, no? Roger, so, Santo Domingo na inot 6 o'clock, pero hanggang sa 4 a.m. sinda. Roger. Alright. Roger, NDMAR. Pero ining kay sa City of Legazpi, open-ended until lifted. Ayan. Roger. So, yan. Okay, sige. Roger. So, yan, NDMAR. Ang mga dagdag na informasyon, halilig di sa luwasan. Ako po, si Pio Fernandez. Thank you very much, Papa Pio Fernandez, mga tugang. In connection kayan po na bagong orden, preskong orden, mga tugang ni Mayor Pido Garbin bilang chairman ka ng MDRRMC Legazpi o kaya CDRRMC Legazpi. Tangani po na magisigurong safe po kita ka, boss. Yan. May curfew na po tabi 7 o'clock ng gabi until lifted. Ano? So para po yan maiwasan na ang pagluluwas ka mga tao, pati na ang mga bihikulo, pwede sa naman na magluwas. Ito po na mga sabi nga ni kayan involved sa safety ka mga kababayan nato, mga members kang PNP, mga uniform personnel natin na tumutulong. Pagkatapos siyempre members of media, and then sa mga officials natin, mga tugang kang MDRRMC, BDRRMC, tangani po na gumabay sa mga kababayan nato. Alright, mga tugang, may follow-up report ang sa tuya pong pag-iriba, partner Alarmario Ali po dyan sa field. Garo na sa command center ni si Partner Al. Partner Al, please come in. Yes, tama. Katabi, partner, kaabot pa lang ni Mayor Pido Garbin Jr. Dito sa command center sa pag-iikot niya sa field. Sitwasyon kasatuya mga kabarangay digdi sa Legazpi City. May kauron pa ka rin si Mayor. Tantang singita na ma-confirm ang informasyon na yan manungod sa curfew hours. So, ready na ang command center for any action and ayaon sa mga Coast Guard doon naka-standby na digdi. Yaw dyan sa mga rubber boat? Oo, sa mga rubber boat, naka-standby and may truck digdi I think Philippine Army. Gabos na equipment na pwedeng magamit kan city government sa ano man na sitwasyon. So, mantinido tabi ang pagbantay kan command center. May monitoring sinda digdi room. Na-monitor mi ang bilog na Legazpi. Digdi sa urban area. Yaon din sa kunyan. Yaon din sa dakulao na monitor. Iba-ibang mga lugares. Opo, ayan ang kagayon ang monitored ang urban areas kan Legazpi City. Including yan sa may Yawa River, Yawa Bridge. Di ba? Linggo digdi ang Yawa and yan na Boulevard, hiling-hiling digdi. Aros gabos na lugar digdi sa urban areas monitored yan kan command center sa momentong ini. Okay, nagka-timing lang kita partner ta may kauron lang si Mayor. Okay, dahil nabubutasan ini na si Mayor. Okay. Si Mayor tabi Mar sa pag-confirm kan impormasyon na yan na curfew hours ngunyan tabing until lifted Mayor, sige Mar tabi. Mayor, good evening po. Maray Nabanggi. Opo. Good evening, Maray Nabanggi, and tama ito, kumpirmaron ko lang na kita nag-issue ki order sa paagikan CDRRMC
na effective 7 p.m. tonight, we will implement ining curfew. Dakul pa kitang nahiling na nagbabaralag-balag sa tinampo, hali pa lang kita sa pag-ikot. Plabi man, you should be on your designated evacuation center now. And sa tuyang kasuguan ka sa kapulisan na sitahon, i-apprehend kung pwede. Suguon na magbalik sa sendang mga evacuation center sa mga safe na lugar. Siring man ang sa tuyang order na imantinar ang pasi orden, lalong-lalo naman sa panahon ba ang kalamidad. Ayaw may nag-approbitsar ang mga maabas. And ang sabi ko sa mga kapulisan na it should be zero tolerance on this one. And remember that, Aramo, when you committed these crimes, taking advantage of this calamity, Aramyo, ang penalidad dyan sa revised penal code, aggravating circumstances, mas alangkaw pa. Yes, bo. So, iyan ang sa tuyang pangapudan mo niyan na we need to cooperate and that we need to obey the lawful orders sa tuyang syudad, ini para man sa nasa kaligtasan kan lambang saro. Ayos po. Hanggang na rin po tabi ni Mayor Pido? So curfew? Apo. Until lifted tabi. We will issue the necessary order. Yes, until everyone is safe. And ngunyan, pinagpaplanuhan pa na kung ano ang pwedeng mga scenarios. And of course, looking forward the aftermath of this calamity. Nagapod na nga niya ako sa amigo ko sa Kongreso, itong Felrica. Opo, yan. Tamang-tama si Congressman Presley De Jesus. Opo. And then they said that they have 50 teams that will be ready to assist us sa restoration efforts. We're not saying na dakula ang epekto kayo ni sana nga ni dahil epekto as in malihis ang typhoon sa Satuya, but we're just foreseeing na kung igwaman na damage sa Satuyang mga power lines ay gwatulos kitang may masukuro sa Tuya kasi aranta na ang kapasidad kang Aleco diit man sana and we need more help coming from the outside groups or organization arog itong Felrica Group, Congressman Presley De Jesus nagre-representar man kang power sector ang aning matabangan tulos kita digi sa Tuyang syudad. But in the meantime, let's all be safe by staying in our respective evacuation centers. Kung safe ka man sa harong mo, dyan ka na lang dahil na magparaluwas. All we need is to prepare and pray harder. Tanganing sa paagi kan sa tuyang sarabay-sabay na pagpangadji as in pagtiwala sa tuyang mahal na Diyos. Siguro malalampasan tayo ng kalamidad na ini as in sana man ma-attain ta sa tuyang goal na zero casualty digdi sa syudad kan Legazpi. Yes po, yun tamang-tama yung pag po doon na makakonektar duman sa kay Congressman Presley dahil yan naman talaga supighanap kang kang mga kababayan na kasbago. Ang pagbaranot ngayon, natural na sa Tuya. Pero ngayon, kung magkapuro ka ng poste, paano kita makarecover? Yan. Yeah, may commitment sa Tuya and we will be prioritized. Kasi bago makanto sa Katanduan, siyempre maagi magadigdi sa Tuyang syudad. And sabi ko, pag-agi mo sa Tuyang syudad, upon assessment ko ano mga giribuhon, siyempre matatabangan kita kan sa indang grupo. Ayun. So far po tabi, Mayor Pido, so digdi, as far as Legazpi is concerned, nakasararay namang garugabos sa mga dapat ang iba pa. Nakasararay na gabos, nagkakuruan na ka mga kapitanes, so mga ayuda na para sa inda mga residentes. Kung may kulang man sa aga, ma-distribuer giraray kita dahil since yesterday, igwa na kitang food provisions para sa mga evacuees and nag-continue yan until 6 p.m. this evening. Pero sabi ko, pinauruli ko na muna sa rason na ang importante, dumanas sila sa safe na lugar kasi badiklom na. We expect that heavy rains will come and soon the winds and dapat nasa safety na kita gabos. Opa. Mayor, salamat po maray tabi and keep safe po tabi kita gabos. Salamat Mar, maray na banggi and salamat sa PBN DCGB sa padagos na coverage as in pag-informa sa tuyang publiko. Thank you very much po and maray na banggi. Thank you so much, Mayor Pido Carbin Jr. 7 o'clock? All force. Yes, 7 o'clock curfew. Yan, anti-lifted tatabi. Hanggat din nagkapaluwas ng order na panibago na lifting kang curfew, magpapadagos po yan. Alright. Apo, okay. So full force man yan ang council yata, around na sa mga konsyal, sina Kagawad
Butch. Lucila, si Brad. Lucila, yaw digdi. Si, siyempre si Liga President, Siam Ismael. And Sunshine Imperial, yaw man digdi. And si Papa Tabi na mga grupo, full force mo yan sa pag-assist ka na sitwasyon digdi sa Legazpi City. Okay. Okay, yan ang update digdi sa Command Center. Alar Mario, thank you. Thank you very much mga tugang. So yan na po, Tabi, ang pagkumpirmar ni Mayor Pido Garbin. Paano po duman sa pigbaluwas na direktiba, mga tugang na effective 7 o'clock this evening. Kunya na lang, 8 minutes bago po mag-implement kang curfew. Until lifted, Tabi po yan. Tanganing masiguro kita na dahil na magpaparalakaw-lakaw dyan. And that also answers, baka tugang di query, mga kababayan, kung paano maprotiran ang sinang propriedad habang uminali isinda. Baka may magsalisi. Di ba? At yan mga kalukuhan ka ni ba eh. Di ba? Mga kalukuhan ka iba, si samantala pag nakayaling ka po di dali. Nabagyuan na nga ni, pasan ka pa. Di ba? So yaon yan ang direktiba sa mga pulis na dakupon, aristaron, mga tugang sa mga nagbabarlaw bagaw dyan na daiman dapat o bako man otorisado mga tugang na nasa luwas kan tinampo. Ayo. Yan, tadakulpan nga riparo ni Mayor Pido abang naglilibot, dakulpan nga riparo mga tugang na barasay-basay pa, nagaruluas pa. Para maiwasan po yan, in-implementa na po ang curfew and that will be implemented mga tugang by our PNP, Legazpi. So yan. Alright, so man, mga kababayan natin, duman sa mga kababayan niya tong padagos po na naghahapot, kan mga sitwasyones, mga tugang, taod-taod dito, mamayang alas 8 naman, mapaluwas mga tugang, ni na panibago na, panibagong bulletin, ang Pag-asa, manod po dyan mga tugang sa bagyong si Pipito. At iyo po, ini ang padagos ang bigbabantayan habang nagrarani mga tugang dyan po sa may parte kan Birak, kan Katanduanes. 13.4 degree north, 125.3 degree east, mga tugang so pinaka latest na coordinate kasuwago. Mga bandang alas 4 po ng hapon po yan. Base yan sa mga nakuang datos kan mga radar na makukuha dyan po mga tugang sa Giwan, Lawang, Masbate, Asin, Daet, buda yung Baler Weather Radars. Yan po yung mga nagtaon ng mga datos para po maipalos po ng bulletin na ini. Asin makuha yung coordinates Tabi. So yan po ang maximum sustained winds kayan, 195 kilometers per hour po sa sentro, and then may pagbugso o gustiness na 240 kilometers per hour. Okay? And then nagiro siya ng west-northwestward sa rikas po na 20 km per hora. Iba? Yan ang pinakang sinopsis mga tugang kang kan bagyo na si Pipito na naging super typhoon na po Tabi. Okay? Kaya yan ang satuya po na abiso sa mga kababayan ta. Keep safe everyone. Taan bagyo mga tugang. Igwa po yan in mga hazards na naka-arunga. May mga dara-dara pong mga hazards po yan na dapat natong tandaan mga tugang sa satuya pong mga kunyan pag-asikaso mga kababayan ta. Siyempre yaon kusog ang paros, di ba? Pag may bagyo, may makusog na paros na malalaomang kita, mga tugang. Pagkatapos, may makusog na paguran. And then, yung storm surge, so daluyong ng bagyo na kasubago na matiyan na po sa ibang mga lugar. And then, siyempre, ang sumunod kayan, pagkatapos na magparauran, landslide, at saka yung pong lahar flow. Diyan po sa mga nasa pamitas ng Kabul, inarali po yan ng mga vulnerable communities natin, vulnerable individuals. So yan po Tabi. And baga yun, ang mga naging practice po niyan, talagang ininot na pati sumaaraki na. Ngaya ngayang ngunyan maaki ka na. Dayon na itong subago pa man sa nangayang magbados. Dayon ito. So mga, kumbaga kabulan na ngaya, yan inirinot nila po yan na iniribakwar. Ikibinugtok sa maray na lugar, taaning ba siguro mga tugang na ligtas po sinda. And then siyempre, senior citizens, di ba? Mga aki, di ba? Yan ang mga, dapat mga na inirinot na po na iniribakwar. And then, talagang naging sigida. Halos gabos mga tugang
synchronized yung paghiro kan mga kababayan natin pon kasubanggi pon kasuapon kan mag-order na ang PDRRMC. Pagkatapos yung MDRRMC nagsurunod naman, including PDRRMC na pairisyon sa mga dapat na mag-evacuate na umarali lang una sa inda pong mga residensya, and then magduman sa mga evacuation centers o kaya duman sa inda mga tugang na mga kapamilya na medyo ligtas man ang arong, nagarakomodar sinda, igwang mga nagduman, mga tugang sa sa mga barangay hall, di ba? May mga eskwelahan na binuksan, and salamaton po mga tugang sa Legazpi Diocese, talagang binuksan po nila yung mga simbahan para akomodaron mga tugang so mga kababayan niya to na magsisik ng shelter dahil sa maluyaan sa indang harong o delikado sinda sa baha, delikado sa landslide. So pinabuksan po yan mga tugang ng mga simbahan para sabi nga ni duman sinda mag-evacuate. Igwa man ng mga malls na nag-offer sa indang mga lugar, not only parking kundi pati sa mga kababayan ta mag-evacuate po dyan. Okay? And sana lang safe po yung mga kababayan natin na nag-take ng midwifery exam, na naipit, na wala na ng biyahe. Sana ay nakumudar talaga sila kan PRC. Dahil na dapat sindang pabiyahe yung pagkasabago. Dahil naman nadudumanan. And then John Atan, maski pala na alas 6 ng aga curfew pa, iyo tabi, hanggat dahil pighali tabi, ay di ako magluwas. Tanganing di ka mo maaristar. Yan. Teresita Cobo, Dan Sharing ngaya tabi. Yan. Update man mga towns, cities sa first district, plus Rapu-Rapu, Boros Legazpi, sin Mayor ninda ang focus interview. Kanina pa akong dadangog. Ang problema po tabi, taday mi nakukontak. Mr. Neyong mo sa Jimmy Dajechu. Kasbago pa kung udto kay kaapod sa Rapu-Rapu, sa MDR mo kan Rapu-Rapu, ang simbag kan cellphone, kinatbirit tabi. Hanggang ngunyan, banggi na lamang. Kaya nga ni, pinaliwas ko na sa cellphone number ko, tangani na, kung may mga nag-antabi po yung taga Rapu-Rapu, magpaabot ka anong sitwasyon po dyan. Pasensya na po tabi, we have tried our best to connect to them, pero dahil po tabi, no avail. Ayan, sa First District. So, ito baga report ni Jomar Pasana, di ba? Pagkatapos, subakakay, pero may nakaka-oron. Santo Domingo, nakaka-oron da. Ito sa taon, di ba ko lang Legazpi tabi, ang pigya tatawan tanim panahon. And then, ang mga kaibanan tapo tabi dyan sa luwas, padagos po yan na nag-aantabay. Binswela, maski update man po sa poblasyon Rapu-Rapu, Albay, kung ano po sitwasyon duman. Yan mo tabi. Mga taga Rapu-Rapu, mga primuhon ko dyan, tabi. Apod na, text na tabi kung kumusta ka mo dyan. Kaya apodan ko, taon ng number, apodan ko tabi yung tabata sa chief of police dyan, nakunta ko mga tugan ni Jimmy, naipitig di sa Legazpi, nag-command conference ka sudma. Di na nakabiyahe, di nakabalik. Di nakabalik po dyan. Okay? Hector Espina, hello po. Mag-aga naman kami, kita nakamonitor sa Indo, Barangay San Roque under the leadership of punong Barangay Hill Atento nakantabay-tabi. Yan. Vincent Bazar. Ay dahi man po tabi. Dahi ba? Naka-araw naman. Bako man dapat sinda magiro kayan. Di ba? Igwan ng mga nakatuka tabi na kaya kita may mga BDRRMC, barangay, tapos may MDRRMC, may CTRRMC. Sinda ang dapat na magiro kayan. Mayro yan na congressman sa ayuda na. Dahil mas hindi dapat manginot dyan. Igong mga mga nakatoka na dapat na umiro para isalbarang kasi ng mga konstituentes. Okay. Sir, hindi po tabi sa Bayandong. Sabi ni Rian Bilards. Day tabi ipig paputol. Ito. Day tabi ipig paputol. Nawara sa Bayandong nga. Nawara. Update po sa Bagyo, Pipito, watching from Santo Domingo. Mamaya pa po tabi, Tiffany, mamaya pang alas 8 ang pinaka-latest. Binasa ko pa lang tabi, so kasabagong alas 4 na hapon na iniluwas din ng alas 5 na update. Tadi,
Ayan po tabi. Ayan ng mga kababayan natin. Si Elber Galicia, sir, need daw ng update daw po. Ayan. Okay? Sana ready na LGU Legazpi sa baha. Ayan. Dito, sir. Didi, sir. Yan po tabi, adi. Yan po ang mga sabi nga ni mga impormasyon na pinaabot ko ka mga kababayan ta. Okay? Nagantabay ang sumbungan ng bayan si BM Jordan. Daga si Alam Balansayo nagantabay man tabi. Okay? Okay? Dili sa Donsol medyo makusog na ang uran. John Darwin Balyarasita, ingat po kamo dyan yan. Paparani pa lang po ang bagyo. Ha? Kaya wag kayong masyadong kampante. Baka makikig po kamo kung biglang kumusog. Maray na po ito nakasaray na kita sa mga arong o sa mga evacuation center, sabi. Shout out man po idol sa asawa ko si Rachel and Chill May tabi dyan sa San Roque, Legazpi City. Keep safe da tabi. John Drew, Sir Mario, di kalang kita bagyo. Pirang oras dawan. Mga kunya nini, mga taod-taod inita, nagbagal baga. From 25 kilometers per hour, naging 20 na sa nakasubagong alas 4. Iyo. Sana kumaskas pa, no? Okay? So, yan po. Nagdedepende po yan ang mga kunyan. Okay. Rian Velarde, yung itabi, sir, sa Bayandong, na daipig puputol, sunaga, bata, dakulan, harong na matatamaan. Dapat sa, kanina pa yan na ayos natin. Si Marivic de la Cruz, ganun po, West Pigbidayan, Maslog, keep safe po sa Gabos, and Lindon Rason Ekal, salute po Sir Tabi kay Mayor Pido Garbin. Hanso na po para sa mga taga-Legazpi City. And Len watching from Qatar. Shout out kay Mrs. Manilyn Bariso Altea. Rain Bariso, stay safe. Yan. Dahil dapat putol sunaga dong. May mabagsakan da sa sa Bayandong Tabi. Okay? Okay. Dawan sa mga kabarangay ta. Hello, Sir Mar. Matatamaan po ba ang bakakay at malakas po ba ang nasa signal number 4? Ay, upo tabi. Kaya mag-iringat po tabi kita. Hiyo? Okay? Yan ang mga dugang nato ng mga impormasyones, mga paabot po ka mga kababayan nato. Digdi po sa tuya pong palibot. Okay? Bata sumata, minadakula, minasadit. Di ba? Kasubanggi 35. Naging 40, naging 35, ngunyan 37 na daw. Yan, padagos po ang kunyan, ang Pagiro Northwest. Okay? And nagdila-dila na mga tugang yan. At sa mga oras na nagdidila-dila na talaga, diyan po sa eastern portion ng Catanduanes, mga tugang yan, Bagyo. Adi, kaya padagos po ang pag-itaas kan signal sa nagkapira pong mga lugar. Hiyo. Ayan. Nag-itaas siya, no? Nag-itaas, kanina, di ba, 13.1, and then nag 13.4, nag 13.4. Mamaya, tingnan natin, may mga paabot po na impormasyon sa tuya, mga tugang na iniharani na dyan sa east, Gigmoto, Catanduanes. Okay? So, yan po tabi, mga impormasyones na pigo paabot po kang yan. Pero, marilay po kita tabi sa pag-asa. Let us wait, mga tugang, sa 8 o'clock para po dyan sa feed kang pag-asa. Tangani po na opisyal ang satuya po na kunyan. Mga paabot na impormasyon tabi para sa mga kabarangay ta. At iyan ang piglalauman ngunyan, mga tugang, ayan kasubago baga, kaoron ta si Sir Ariel na sa Mudyo, yan po, mga alas 9, alas 10, hanggang onwards, hanggang aga, madaling araw, iyan ang forecast, mga tugang na mamamatian tayan digdi po sa tuya pong mga lugar, particular sa mga nasasakop kang signal number 4, signal number 3, di ba, mga makusog-kusog po ang mga paros dyan.
Kaya iyan po ang rason ta pigpa-evacuar. Asin ang magayon nang nanahiling na talaga nalda. Sa mga kababayan ta, matindi ang ispersos tindang protektahan sa mga arong. Kang inot mga panahon, pag-arog ka na dahil mga light materials baga sa ito, mga anahaw na may suknong nabubong na may yero, ang gigibo baga binataba kibatag, bibabaw sa batag. Diba sa ibabaw. Tapos papantingan ng PC, mga tugang suapat na kanto kan sa indang arong, pusti kan arong. Yeah. Ngon yan, dahil mga yero na, pigkaragang gisanbag ang bubong, buda ang atok. Tanganing di matukal. Di ba? E then so iba, iguana ng mga typhoon guard na pigaapod niya ito, pigkagan talaga kay plywood. Tanganing di makalaog sa jealousy, di makalaog sa pinto, ang tubig, siyempre ang nagtataririk bagang tubig yan, minahanap talaga ng agihan. Di ba? May paros na kasabay. Ibo, tabi, ayan. Para duman sa mga kabarangay ta, ayan po ng mga impormasyonis tang yan. And then, padagos po nakantabi man ang provincial government, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, asin ng APSIMO, para po sa mga pangyayari and they are collating reports. Sabi po ni Governor Glenda Casubago na padagos ang sa indang kumusta. Yaon sa digdi sa Legazpi actually. Para kumustahon ang mga alkalde man dyan sa First District, asin sa iba pang mga lugar, mga tugang na sakop kang Albay, na yan po piglalaoman na tatamaan kan lang ilang mga tugang kang bagyo. Humagi man yan sa may pati ng Katanduanes, may epekto pa mang giraray po yan sa tuya. Yo. Alright, dugaan tan istorya. Joshua James Bino nasa linya, minabalik. Joshua, kumusta? Joshua? Oh, asan na si Joshua? Ang lalaking pasiguro pirme. Yes. Ayan. Joshua, kumusta? May pamangkin na? Namangkin na? Iyon na. Ay, pangyari sa'yo. Nagtabag akong tinapaduman sa FM. Matindi ang sa imong tirada. Dahil mo ako tinawan ka itong tinapa. Siguro. Bata sunailing ko digdi, puro ini pampapilay sa ko. Igwa na dyan. Igwa na. Ayan, okay? Anyway, Sir Mar, baka makarog kang Christina. Pag-uli ko, nagkawang na ako. Dahil duman sa nakaon ko, ang yari. Okay, anyway, kumusta dyan sa tuyang palibot? Dahil na nagpundo sa Oran Tabi, Sir Mar, nagpunta ka Subago, pero maluya pa man sana. Nagpundo naman sa Paros. Ano na ko digdi sa Barangay Lapu-Lapu, kay bago si Karen Canon, na makikumusta tabi kita, Sir Mar, na sitwasyon kan Barangay Lapu-Lapu, kadaklan pa lang sa mga residentes kaya Ribakpor naman, si Balyao sa Simbahan. Simbahan? Si Kaptaran tabi, Sir Mar. Hello, Kap. Hello, Kap. Good evening po, tabi. Yes, hello, sir. Good evening po. Yes po, okay. Kumusta po dyan sa imong barangay, tabi, Kap? So far po, sir, okay naman. Talagang antes ka man mag-diplom, pig-secure ka sa mga residents pa, lalo na itong mga kaipuhan agad na mag-evacuate na may pa-evacuarta po. Niyon. And yaw na po sindangunan sa mga evacuation sites pa. Ayun, opo. Ano yan, gabo sa sinda, so mga dapat na evacuate niya raon na duman sa evacuation site natin. Iyo po, high risk po baga ang Lapu-Lapu sa baha. Yes. Tayo po baga kitang Tibu River. So, big priority ni po talagang ma-evacuate itong mga harong na gibo sa light material and itong mga harong na doon second floor. Sa delikado po talaga sa baha pag second floor ang harong. Opo. May pigpaluwas ng directive na may curfew, tabi, from 7 p.m. to until lifted si Mayor Pido, tabi, Ma'am Karen. Yes po. Actually, late ko na po nga ni sir na hiling itong curfew, mga around 6. Nagdigidin po so PNP personnel sa barangay outpost. And pig-remind ako about tuman sa curfew. Medyo na-busy po ako kasubago sa nagtao po ako din relief goods na. Ang worry ko po, sir, baka kaya bahaon kami digdi. Sa mga ayuda, baka madumog din. Kaya sabi ko, habang may oras pa, maaga pa man po kanina, nakarepack man kaming atam dahil tinauna po bagang atam so ayuda kan si SWDO. Yes, so upon na-receive nito, tigrepack pulos, and may mga natawan na kitang families. Kaya lang inabot na banggi, alas 6, and yun na dito, nag-stop na din kita duman. Tadi man kita pwede magbalgar. Yes, kung ano ang directive sa tuya. Yes, yan yung kasubago na may nagpirila ngayon dyan.
Ayun po. Ayun, Actually, day man kami talaga nagpapod na gabos na magpirila. So yaon lang po tang available. Kaya lang, syempre, naisihan po pa oro istorya by word of mouth, na nagtaon ng ayuda. may nag-text. Kaya po nagdirigdi po sa muya. Pero actually, sir, around 6, dikit naman sa na po. Dikit Ayun. naman sa na yaon sa pila. Okay. Sige po tabi, Ma'am Karen. Baka may dagdagan po tabing impormasyon from Lapu-Lapu. Go ahead po tabi. Yung lang po ito, pag yung ginaray, siguro may mga nagdadagog man din na mga residente ni pa na magdoble ingat po kita and sa mga mga aki talaga, make sure na day magluluwas, lalo na sa mga evacuation sites ta. Pero ang pinaka-main evacuation ni po digdi, sir, in St. Jude Parish. So, may mga nakapresto man din kitang tanod din, nagabantay din, nakamonitor din po sa inda. Yes pa. So Okay, yun ma'am. lang, mag-ingat po ang gabos. Siyempre, data po aram ang posibleng epekto sa ining bagyo sa tuya. So Yes yun lang pa. po, sir. Apa, sige po tayo, Ma'am Karen. Naribanan kita kani hanggang aga, tabi. And then keep safe, tabi. Okay, thank you. Ayan. Alright, sige. Po, ma'am, gabos na ba po? 195 families po so far. Out of sirang residents po, takan Lapu-Lapu. Out of nasa 800 plus. Okay. Sabi ka. Yes, Sir Marcy, Kapkaran Kanon, kan Barangay Lapu-Lapu, Siyudad Can, Legazpi. Okay, Sir Marcy, yun ang dagdag na istorya. Kay Bangko Siboy, Josh Forbin, at DCGB. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Thank you very much, Joshua and Boy. So yan po tabi ang follow-up. Anong po dumaan mga tugang sa nagtrila na tabi. Ayan, Natex Brigade. Kaya grinupuan. Ayan, pero tinapos ako kasi mga alas 6 tatabi. So, pagtao baka madumog pa man, itinauna po tabi kasubago. Kaya baga ang ginibok ang city is tinao sa mga barangay captain, yung para po sa mga evacuees. Tangani po na itong mga dapat na i-evacuar. May dara na po sindang may ayuda na tulos. Tangani pong di na magparabaradik balik sa arong. Yan, tabi, adi. Very good. Okay. Yan po tabi mga kababayan ta. At mga impormasyones pa na nakakalap nato di po ito yung palibot. And then duman sa mga kabarangay ta. Kumusta daw dyan sa San Miguel sa Tabaco, adi? Kunyan, kung ano na ang sitwasyon po dyan, sa inda pong lugar. Hello kay Pading Buyon, kay inaanak na Jun Garcia. Brownout nga digdi po sa Muya, PNR, Pinyarandangon yan, pasana. Nakamonitor nga sa imo, stay safe, ngaya Brad. Niyon kami sa arong, yan tabi, ingat na lang, brownout daw. Okay? Peter Oprasio, Sir Peter, keep safe po, sir. Nakamonitor kami ngunyan sa programa mo. Monitoring din po kami sa palibot, digdi kami sa Barangay Mi, digdi sa Lower Binugsakan, Ginubatan, Kasarabay, ang grupo, kang 349 Kabalikat Civicom, keep safe po, tabi gabos. Yan, Sir Peter, pwede ka mong tumawag sa akin sa 0968-280-6261, 0968-280-6261, o kaya sa 0935-339-7380 for any eventualities po tabi dyan kayo, Sir Peter. Ang mga pag-iribay nato dyan sa Kabalikat Civicom 349 sa Ginubatan, Albay. Alright? Okay, si Weng Bonggagas Bron, maray man po Sir Mar na igwang korpyo ang digas pita masamantala naman kan sa mga mabas. Yan po tabi. Okay? And then, yan po ang mga paabot pa na mga impormasyon. Si Sierra May Mayores. Good morning, Tabi. Ay, good evening, Tabi. Good morning, good evening man kay Shirley Antiquera Bulaños. Okay? And then si kusinero sa kusina, nagdadangog kami digdi sa Castilla Sorsogon, mauran na digdi. Yan po tabi, adi. And then si Maricho Caranza, nagkukusog na naman ang paros digdi tabi. Ninong Mar, ingat na lang kita gabos. Yan po ini sa San Andres, mga tugang sa San Andres, dyan po sa Santo Domingo. Good evening po, Sir Mar, KB 349 Ginubatan Chapter. On monitor both this GB and in our frequency. 140 po, Edson Meneses. Yan po tabi.
Sir Edson, good evening po tabi and salamaton. Ano? For any eventualities, you can call this GB para po may paabot po yan sa mga nanunungdaan sa mga pangyayari man dyan po sa endo pong palibot. Ayan, okay? Maray na banggi pa Mar, watching from Bunker Hill. Legazpi City. Legazpi Albay. Sabi ni, ano yan. Alright. Sa kabalikat Governor Sir Marvin Robles nakaantabay man tabi. Ayan, salamaton pong maray sa pagantabay. Okay? Kumusta na? Wala kamo sa WWPBN? Wala ba tayo sa kunyan? Wala na tayo doon sa live app? Nag-aapot si Serenen? Wala ba tayong live app na ngayon? Nawala ba? Ayan. Okay. Si Sir Santi, Dr. Santi Aranya, sabi niya, data on school evacuees as of 5 p.m. November 16, 2024. Number of schools reported, 49 schools. Number of classrooms used, 361 rooms. Number of families, 2,818. Number of persons, 10,184. Number of learners, 1,997. Number of teaching personnel, 9. Number of non-teaching personnel, 24. Ayan po tabi ang pinagpaabot mo na impormasyon kan taga-Bagtaram, mga tugang, kan Legazpi City Division, kan DepEd, no? Para po yan sa mga evacuees as of 5 p.m. November 16, 2024. Ayan po, mga validated list po ninda yan. Alright? Okay? Kamusta na ang mga pag-iribata? Diyan po sa, ano yan? Apunan ta daw si Sir Unay na di. Pataramon taro rin si kabalikat Civicom 40009. Diyo ka nagsimbag. 09. Di ka pa nanda. Haramon ta kumpira ng evacuees mo dyan. Ayan. Ayan. Busy karba ka nagkaraon ini. Mga pag-iribata. Adi. Okay, so Diwali, mamaya na lang, no? Hindi sumagot siya. Inistab ako. Tingnan ko kung pira na nag-ibarabakwar mga tugang sa Santo Domingo. May total ng 6,556 families and 22,094 individuals. Iya po tabi. Iguaning pregnant women, mga pregnant, mga tugang sanggatos, lactating, 318 and then senior citizen 2,200 11 and then PWD 457. So yan po ang report as of 4 p.m. November 16 diyan po sa Santo Domingo. So igwa po nin mga barangay from Lidong, San Isidro, San Fernando, Santa Misericordia, Fidel Sortida, halos gabos na barangay, may mga evacuees tabi. Okay? So, may mga nasa private houses, may mga nasa evacuation centers, may mga nasa chapel, nasa barangay hall. Ang mga evacuees po tabi, kan man iba-ibang mga barangay man po dyan sa Santo Domingo. Okay? Ayan po ang mga dagdagtang impormasyon, mga tugang, dyan po sa tuya pong lugar na pinag-iribakwar man tabi. Okay? Kaya duman sa mga kababayan ta, mga tugang, magantabay lang tabi. Ngani po na makaano yan, kuha kita kan mga impormasyones yan. Hello kay Sir Froy na Gallardo. Dyan po sa ano yan, sa Mindanao. Ingat nga busing. Si Gerlitz Panesa, ingat po Sir Mar. Diyan po sa Ginubatan, Kabalikat 349. Okay? Si Shirley Madrideo Balucio, ingat po din sa imo Sir Mar. And then si Sir Arthur na Garcia, pasiguro iwas peligro. Ayan po tabi, mga kababayan natin. And then siyempre, marami pa rin na stranded na mga mga pasahero. Mga sabi ni mga latusun tayo despite kang pagbabawal baga na dahil na ngayon brerahe igwa pag iraray mga tugang na mga stranded talaga sa Bicol
Ang sabi 2,445 mga tugang ang pasahero na stranded sa mga puerto o sa mga pantalan sa Bicol region dahil lang po sa Super Typhoon na Pipito. Yan po ang report kan Coast Guard District Bicol as of 4 p.m. ngunyan po na Sabado. So, ang mga stranded sa Matnog Port duminagdag nin hanggang sa 1,948 and then 224 man sa Pilar Port sa Sorsogon. May mga recorded man na stranded mga tugang na pasahero sa Mobo Port, 50 sa Mintak Port, 9 sa Kawayan Port, and 7 sa San Jacinto Port sa Masbate, mantang 73 man ang sa Piduran Port sa Albay. Mantang may 910 na rolling cargos as in 2 na vessels ang sangunyan stranded sa mga pantalan sa riyon. Ayan po tabi ang mga dugang pa niya itong mga istorya. Maray na banggi kay former board member, former councilor, city councilor Raul Roy Burion tabi. Maray na banggi sa imo Sir Roy, okay? And then duman po sa simbahan kan Santo Domingo, may anom na pamilya na nag-ibakwarda tabi. Ayan, mga kababayan ta. Para po duman sa mga kabarangay nato na padagos po mga tugang na nag-iskusa kasi nagtabang para po dai magka-rescue ang mga kababayan tapong ini, ha? Na mga vulnerable. Ayan, okay? Mga padagos po na nagkakaigwaw ning pag-aabiso. Yan. Si Alter Hugo, good evening tabi, Sir Mar, listening. Inamnan Pequeño, ingat po kamo dyan sa Buyo, Piduran Albay, Marina, and Hilario Lusabia. Ayan po tabi, salamato na maray sa pagantabay. At iringat po tabi dyan, mga tugang. And then, si Paling Jomar. Yan, okay. Okay, sige testingin natin itong mga numbers ng mga pag-iribata dyan sa Kunyaan. Sa First District, ha? Tagani po na makaistorya taman ang iba niya itong mga kabarangay dyan. Kung kumusta naman sa inda pong sitwasyon. Okay. Doban sa mga kababayan nato na padagos sa indang pagtrabaho pong kasubanggi hanggang ngunyan. Okay. Para po duman sa mga nag-aantabay kan mga pangyayari. Okay. Basta so mga kababayan ta, keep safe na lang, no? Para maging ariglado kita. Hindi kita talaga nakakontak po mga tugang dyan po sa partikan Rapu-Rapu. Dahil nagsisimbag digdi sa ano yan, no? Digdi sa cellphone natin, adi? Hindi sumasagot sila. Kinatbirits ang sagot ng cellphone. Kinatbirits talaga ang Rapu-Rapu pangyayari sa mga baka. Ayan, okay. I-try natin nga si kumusta tayo sa mga pag-iribata dyan, mga tugang sa mga iba-ibang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council o kaya Management Office. As in, yan, sa mga City Disaster Risk Reduction Management Office para po masabutan tan mga sitwasyonis man mga tugang habang nagalat kita kan bagong bulletin from Pag-asa. Ngani pong makapagpaabot kita ng mga dagdag pang impormasyon as of this evening mga tugang, ha? I-try natin na tawagan mga tugang si amigo. Yan, nag-ring. Ay! Hinatay. I-text ko na yun. Text ko na si Sir Jill Mulato. Pinatay ni Sir Jill. Ano na? Si Mandong Ening lalaking ini. Si Mandong Ening yung lalaking ining apod-apod sa kuya. Ayan. I-text muna natin nga. Pinatay ni Sir Jill. Baka nasa meeting pa ito. Kaya hindi ko man nga nimidbid. I-try natin giraraya. I-text ko lang. Text ko lang tabi. Dahil ako nasa punbok niya. Sigurado ko ito. Okay.
Ayan, tingnan natin kung sana makalusot kita. Okay, sige po tabi. Tinext ko na po si Sergel Mulato, ang spokesperson kan kunyan. City Disaster Risk Management Office, magatugang kang City of Tabaco. Iyan po adi. Para duman sa mga kabarangay niya to. Ayan. Si Sir Dudes Nagrolyo may tawag. Baka may importanteng mensahe ni Sir Dudes. Pero dahil ka nangangaturaw. Ano no? Pigda lang. Alam mo, ano lamang eh. Tranquilo pa man duman sa libon, dahil pa man guran-uran. Ayan. Ayan, amo nga ni, siguro po, okay, naman. Ayun, taka kunyan, pinairibakwar na ni kunyan. Pinairibakwar na ni Mayor sa mga dapat mag-iribakwar. Pinaripi, paris to sa pulis, sa mga madunong-dunong. Tama. Ayun. Okay? Apa. Tabay na sir doon sa tibaad lamang taod-taod makakuha na kita sa Pag-asa. Pero kunyan pa 30 minutos pa. Ayan. Piling dumana kay Papa Pita hanggang alas 8 lang man ako digdi. Tapos mabalik naman ako at siya naman iribanan kita alauna hanggang alas 10:30. Mag-aga kita. Iya. Okay. Yan, sige Sir Dod, salamaton. Yan. Thank you. Thank you very much. Yan po tabi ali. Okay. I-try natin giraray si kunyan. I-try natin si giraray si Sir Jill, tiwad lamang kung nabasa na sa text ko. Pag hindi, baka ito'y mayroong inasikaso, no? Ayan. Ay talaga, pinapatay talaga. May meeting ka raw. Di ba? Huwag na tayo mangulit. Siguro tao na. Di ba? Baka may meeting sila. Makaisturbo man kita. Okay? Okay? Nga ni pong ano yan. Maging ayos na ang satuya po ng mga pag-apot-apot kang mga pangyayari sa palibot po tabo. Adi? Alright. Suluman po sa mga kababayan natin, mga tugang, padagos lang kitang mag-atabay kan mga pangyayari pa. Uliton ta, may curfew nasa Legazpi, may curfew sa Santo Domingo, asi sa iba pong mga lugar, mga tugang, tangani pong masiguro na daing magparawalaw bagaw dyan sa tinampo, and then daing magkaigwa mga tugang ning mga panghabas, kaya padagos man mga tugang ang kunyan. And pagbabantay ka mga otoridad tabi. Okay? So, ang bagyo, mga tugang, padagos po na nasa 300 kilometers mangyari ang radius niya. Ayan, okay. Nag-upload si Pading Jomar Bien. May report si Pading? Ayan, nag-upload si Pading Jomar. Sandali lang nag-upload si Pading Jomar. Yan, tingnan natin na ano ang kunyan. May mga impormasyones pa, mga tugang na ipapaabot sa tuya po. Mga pag-iribata, nakantabay, nagkaraong grosiba. Ayan. Hello pare. Hello pare. Nasa meeting ka rin si Sir Jel? Dahil rin nakakontak ko, yan na may pinadara ko sa imong number. Duman mo dahil siya po dan, special ka sa iya. Pangyari, inapunan ko na duman. Oo, may bago ako, may bago. May bago ka. Sige. Not for broadcast yan, not for broadcast. Okay, sige. Sige na. Tingnan ko basahin ko daw. May bago palang pinadala si Padre Jomar na makontakta si Sir Jill na Mulato dyan po sa Tabaco. Ayan, okay. Andali lang po, kukunin ko lang yung pinadarang numero mga tugang ni Padre Jomar. Dumanda ako mag-upload. Andali lang maluyang kalaban. Okay. Ayan, special man agad ang mga numerong ini ibang klase ibang klase ng mga numero ni Sir Jill Mulato. Ang satong aktibuhon mga tugang na tagapagtaram
kan CDRRMO, mga tugang dyan po sa Tabaco City. Okay? Tingnan natin ha. Tawagan natin si Sir Jel para po masabutan ta mga impormasyones. Tanga naganda na sindang kunyan kang mga para sa aga na. Andali ha. Oo. Ay, meron. Hello? Hello, Sir Jel. Si Mark Tabi, kan DCGB. Yes, sir. Maray na banggi na po and maray na banggi man sa mga parantabay. Opo, Sir Jel, kumusta na ang sitwasyon po dyan sa Tabaco? Well, may paros-paros naman na diit, ano? Pero yung oran medyo pakupaman grabe. And nag-brown out kanina ngunyan iguana may kuryente nagbalik na. As per Aleco, nag-trip off lang yung NGCP pero nagbalik na po sa ngunyan. Ayun, opo. So mga dapat na i-evacuar, naka-in place na po, Tabi? Yes po, ano, na kita kasubagon, naka-final sweeping, ano, naaga after kang first evac na bigpa utugta from 8 o'clock until 10 o'clock in the morning. Kasabay ta po dyan sa tuyang mga uniform agencies. And after po kan sa indang sweeping, nag-final coordination po kami together with the DILG sa mga punong barangays to ensure na talagang warara na sa tuyang mga katugangan na yaon po sa costales na barangays. Ayan. Ano yan? May pasunod man na korpyo dyan po sa Tabaco? Sa ngunyan, daiman po pero nagsarado kita kan market na 12 noon. Dahil na po dapat ding tao sa market kasubago pa. And nasunod man po sa samuyang paglibot-libot, sararado na yung mga establishmento. And sa ngunyan, malinigon po ang sentro kan Tabaco. Ayun, opo. Okay, so ay sana dahil na ning pasaway. Ano? Yes po, kaso ngunyan ang challenge, igwa ki mga mentally challenged persons na talagang nyaraon sa luwas. So nagkakuruami naman sinda, and nadarami na po sa facility para po duman sa indang temporary shelter, na kayo ng mga naging challenge na ngunyan bago magdiklom digdi po sa Siyudad ng Tabaco. Ayun, yung may dahil akong kunyan, gurang duman sa may simbahan. Na-rescue naman gado kan City Social Welfare Development Office. Yes po, kasabay so si CDRMO, and then ngunya pa lang po, kakabalik pa lang kan team, 2 tao naman po turnover sa barangay na yaon po sa may waiting shed. Iyan, nakamarites ako kasubagon, nasabi, garupig advance na nindo ang sitwasyon. Nag-ururo na kamo kung anong gigibunin do after the typhoon. Yes po, opo. Kasubago po, yaon po sa tuyang CDRMC Chairperson and City Mayor, si Mayor Crisel. Yaon po rin sa tuyang Operations Center together with our OIC CDRMO and City Administrator, Sir Riyad Colarina, and si Sir Elmer Villanueva sa tuyang pong DILG, CLGO, and biglatag ta po sa tuyang Chairperson, sa tuyang Alkalde, kung ano na ang ways forward para sa aga na iyon naman po susunod doon kan mga miyembros kan CDRMC. So sa agang-aga po, tabi Sir Mar, at 5 o'clock or after siguro kung tutugutan na kang panahon, malibot po ang CDRMO para i-assess ang mga tinampo kung passable, major roads muna, yung accessibility ng hospitals, and then i-report po tulos sa mga pong City Mayor para ma-update po siya ang status ng mga major roads. And then at 6 o'clock, as early as 6 o'clock, activated na po ang clearing operations plan. Ang kagayon po dito tabi, Sir Mar, sa Tabaco, kasi may piglatag kaming clearing operations plan. Pig cluster ni yung mga barangays, Population 1, Population 2, sub-upland, upland 1, upland 2, and then coastal. May mga kanya-kanya pong ahensya
na in charge dyan and may kanya-kanyang barangays na sakop sinda. So yan pong mga barangays na yan po ang sasaindang i-clearing immediately sa aga pag huraw and pagmaray na kang panahon, and masabit po sinda report of the status kan sa indang clearing operations. Yan po dyan ang PNP, BFP, City Engineering, and GSO, and CDRMO, and then ang sa tuyang Public Safety Office. So after po kayan, activated naman tabi Sir Mar ang Ardana cluster, ini rapid damage assessment and needs analysis na masubmit na and malibot naman po sinda kan sa indang mga damages sa indang sektor like agriculture, engineering, para makagibo po within 24 hours makasubmit po ki Ardana report sa tuyang alkalde para po duman sa damages. So yan po ang ways forward, kumbaga timeline na ginibot po piglatag ta para smoothly and nakaplano ang gabos na hirap po dito sa Tabaco. Ayan. Sir Jel, i-validate ko lang may nakaabot na report diyan sa Indo na may storm surge man duman sa Rawis sa San Miguel? Negative man po. May nagtaas lang dahil kasubago po ay high tide, 5:20 p.m. Medyo naglangkaw man po naman sa may parting Rawis, pero kasubago po okay pa man ang sitwasyon sa kanyan. Continuous ang monitoring naman po naman. Hababa po kaya itong barangay Rawis, kumailing na po yan. Kaya dako lang posibilidad. And in fact, ang Rolly, medyo naglawag talaga po naman sa tubig sa may bayon kang barangay Rawis. Opo. Sir Jel, gabos pala ang evacuees na dyan? As of 11 o'clock kasubago, nasa 10,700 plus families, and igual na pong nasa 36,000 plus persons. Continuous pa po ang pag-ibukan report and update ng CSWD sa ngunyan dahil duman sa mga nagsarabit kasubagong 5 o'clock. So at yan po, baka madagdagan pa po ining 10,000 plus families. May 5 pa pong barangays na dahil pa po nakakalaog sa entry duman sa data. Opo. Sir Jel, salamatan po maray tabi sa pagpaonra sa Satuya na makaorong kang ngunyan na banggi. Hanggang aga po kita tabi. So from time to time siguro makikipagkumusta kami dyan sa imo what's happening. Yes, tabi Sir Mar, and salamat man po sa ngaran ni Mayor Chris Lagman. Kaplaw mong pasalamat sa tuyang mga katuwag sa media para po sa pagiging tulay, as in vehikulo para ipabot sa tuyang mga parantabay ang mga nangyayari, as in dapat ibuhon sa pagyapang tang kalamidad. Mabuhay po kamo sa DCGB, mabuhay ka po Sir Mar. Thank you very much po tabi, and Sir Jel, mabuhay po kamo and keep safe and dry tabi. Ayan. Mga tugang Sir Jel Mulato, ang tagapagtarang mga tugang kang CDRMO sa Tabaco City. In connection po kan mga sitwasyon po duman. So nakaurong tapongon niya na banggi. Salamatong pumaray tabi kay Sir Jel Mulato. Okay? And then duman sa mga kababayan ta, mababa daw kita sa Banwan kan Malilipot. Kay Sir Alan Magdaong. Kung kumusta ang sitwasyon mo niyan dyan as of this time, mga tugang sa Malilipot, Albay, tangani na madangog taman ang mga sitwasyones po dyan sa lugar. May mga nag-aarantabay po sa tuya na halis sa ibang nasyon na nangungumusta hanggang sa inda pong mga kapamilya kung kumusta dadatabi ang sitwasyon dyan sa indaman na lugar. Okay? Dyan, testingin natin. Mga tugang si ay sandali. Ayan. Testingon ta mga tugang si The number you have dialed is incorrect. Ay, ba't incorrect da? Sandali lang. ulit. Ano nangyari doon ta? Incorrect yun. 09 Okay. Hindi pa siya nakapunbok sa atin ito, kaya ipunbok muna natin mamaya. Okay? May nang kalaban ngaya papamar. Ngay tabi, sige. O mo, nangarudto na ka, na maranggi na kamuha. Yan, magkaraturog na sa mga aki. Nganing, ayan, nagring. Ngay. Ayan.
Hello, Sir Alan. Maray na banggi po tabi si Mar de la Cruz po ni kan DCGB. Ay, sir. Alvin po ako, sir. Bakong Alan. Ay, Alvin pala. Sir Alvin. Opo. Opo. Sir Alvin, kumusta po tabi dyan sa Indo sa Malilipot? Well, so far, sir, ang namamatian ni po digdig, maluya man sa na pong uran-uran, buda, dahil pa man po kami kinamamatian na paros magpuon ka sa bago. Ayun, kumbaga kalmada sana, kalmada. Opo. Ayan, di. Pero as per kuya po ang pag-asa, expected na po baga dahil na between 8 to 9 or 10. Opo. Oo, pero sa pangon niya, sir, wala pa man po kaming na-experiensyahan na may hangin. May uran po, pero baka po makusugod masyado. Yan, puro pundo. Opo. Siyon sa pigapod ka magurang tang duro na gusto mo yung uran. Pero duro na smag. Yan. Opo. Di, ano yan? So mga vulnerable na dapat na evacuate nasa in place naman gano'n. Kuya po, pinunan mi pong biyernes pa. Biyernes pa po kami nagpuon. Opo. Pirang evacuation din dyan tabi, sir? Ay, dakol-dakol mo niyan, Sir Mar. Kasi po, big priority mo talaga so mga kuya po baga, primero sa mga landslide prone, storm surge prone, flood prone. Although, wala man po kayo baka kami naging mga barangay na nalulubog po baga sa flood. So mga araw na lang po sa salog na possible na maapektuhan po kay flooding, yung pwede sa mga yung pag-prioritize. Ayun. So, kadaklan po kayo sa mga residents po na nag-star po doon sa houses na mostly po made of light materials. Yan, opo. So, hain sindangon yan tabi, sir? Nakakalocate po sila po sa yung mga designated evacuation centers. Bali, so iba naman po, yaon sa mga makukusog pong harong iyo po ang style miligdi sa Malilipot. Ayun, So, habo po mag-evacuate po sa evacuation center. Kung ikaw po sinang madadagos na harong, naman po sila nagdadagos. Yan, local evacuation na di. Hanga po ninda. Okay. Di, kunyan, pirang families po yung gabi, boss? Wait lang, Sir Mar, kasi wait lang po. Okay, dyan na. Sa bulletin board may. Pig kunyan pa yan. Ano yan? So, validated na. Kuya po, bali nasa 6,318 families. 6,318 families. Yan. Opo. Composed yung pirang individual yan? Totaling po nito 20,184 persons. 20,184 persons. persons. Coming na po ini from the 18 barangays. Ayan. Paano nindo yan sustiniran tabi ikang pangaipo? may QRF pa man? Iyan po ang sarap sa dakulang hapot. Pero ikaw man po kami kay mga bit pa man na natatada. And then may pigpadala na din pong mga aid ang sa yung provincial government and of course the national government. Iyon po sa muyang nakabuffer mo niyan po. Ay, very good, Ali. Ano po dyan sa ito? May ping-implementar man na curfew? Ani na yung magparabara sa iba sa mga tao dyan? Well, kasi bago po may cut-off po kami ng pagpa-evacuar na dapat matapos po in araw ng oras. Although, so report po medyo na delay kasi consolidate po baga mga barangay secretaries. Pero natapos man po duman on the given time. Ayo. So, may in-evacuar kami sarang pamilya na nag-aipo po kami sa police. Oo, medyo resistive po talaga kang order kang barangay. Day pa po kaya baga na mamatian so paros bula sa oran. Balibasa po yung mga po sitwasyon medik na magpumpa po sa buong aga. Siguro, doubtful siya na kunyan na madadagos. Pero sabi ko di po ang forecast kang pag-asa, data man po pwedeng barion bagayan. Yes, kung ano po ang nasa bulletin. Iyo po ang official na pong pagsusunod pag-abot po dyan sa mga araw kayan. So, well, sayang po kay Diyos, nagsunod man po, nagsunod man. Ayun, opo. Sir Alvin, salamatan po maritabi and baka may pangapudan ka po sa mga constituentes ta pa. Diyan po sa sa Malilipot, go ahead po tabi. Opo, well, sa may bumagay man sa Malilipot, ano? So, sana po kung safe na kita dyan sa evacuation center, dahil po kita magbalgang magdulag. Dito po pag-arugo po baga sa PG, bukan ibang mga iba ko sa ibang lugar na
pag medyo po na nagbabantay nagdudurlag ta. Ini po para po sa ikakaligtas man sana po kang kadaklan. So sana po ini po date man sa ng oras na inconvenience makalampasan na po ini kabanggiyo na ini Sir Mar. Sa Opo. aga, mga banda alas 12 siguro. Pwedeng back to normal na naman kita kayo na So pwede na pong mag-uli. Aya. Kumbaga po, sweet dreams na lang po ngunay sa mga evacuation centers. And sabi na nga na po, date na tios, date na tsaga-tsaga, na hindi po para sa kaligtasan na po ini. Iyo po. Okay. Sir Alvin, from time to time siguro magkukontak kami sa imo diyan tama 24 hours po kami adi. Para mangiyahan ta kung for any eventuality po diyan sa inyo pong lugar sa area of responsibility. Adi. Okay. Pangji ko lang, Sir Mar, dahil mawala naman sa mo yung Globe Network. Takang so, nakaagi po bagang Christine. Iyo, oho. Medyo wala kami komunikasyon po. Nawa na putol po panandali ang oras. Oho. Ayo. Anyway, kung in kaso man niya, man si Jomar para mag-akudir. Apa? Okay. Sige ba tabi, Sir Alvin? Ito pong supig sabi ko sa imong number evacuees. Baka pa po ito updated. Yes, kasi opo. siguro po nakakatapos po mag-consolidate. Opo. Siguro po mga aratyan pa po mga 10 o'clock siguro or 9. Baka po iba na kami updated. Yes pa. Okay. Sige po tabi, Sir Alvin. Salamatan mo maray. Ingat po tabi ka mo dyan. Welcome po, Sir Mar. Welcome po. Thank you very much mga tugang Sir Alvin Magdaong, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, mga tugang kan Banwa kang malilipot. Yan po adi para duman sa mga kababayan natin na taga malilipot. So yan po nasa maray na pong lugar, nasa safe space na po ang mga kababayan ta po diyan para po duman sa mga taga-pagantabay. Okay. Si Sir Mar nasabi, nasa eastern part na dakang katanduan sa Bagyo. Iyo po, base po yung kasubago pa na alas 4 na po duman. And then sigan rani. Sigan rani. Okay. Duman sa mga kababayan ta. Balon ta ang baba naman kita. Pagali sa malilipot, mga tugang, haling tabako, malilipot, baba kita mga tugang sa Banwaang Kambaga. Itaw-taw lang at may tawang tayo. Andali lang nga. Hello po. Yes, Director Mar, si Jimmy. Ay, Sir Jem. Pangyari, bago ning numero mo? Iyan number ko sa Smart. Day kunya, day nag-appear sa kuya. Si Gio. Iyan number ko. Okay. Pare, sige, go ahead, Chief. Bigla forward ko dyan sa number kan BFP Provincial Director sa imo, si Sir Glenn Rodriguez, midbit mo ganyan. Tanadistin na ba kayo dyan sa Legazpi kay ito? Iyo. Siya na ang Provincial Bureau of Fire Protection Director sa Catanduanes. Pigpupulpog na sinda daduma. Iyo, ayan. Kan paros. Pagkatapos kan subago, napagkaga so storm surge. So fire truck ninda habang nagbabandilyo sa pagpaibakuan sa mga residentes. Naglangoy-langoy ba doon? Pero dahil man kayang-kaya man kang fire truck. Naraot? Naraot sa fire truck. Binangga Tanukol? Balot. Oo. Oy, pangyari di. Brand new. Nalaw garo kitubig. Sinalpok na. Nagari kulang na silang bumalintok. Iyo, nailing ko sa video ka ito. Pag yung sa number, asa ko sa ayan, sige tabi. I-try natin. I-try tanga po dyan. Kaulo niya tungo niya na pagkabanggi si Sir Noel Ordoña, na MDRI mo chief sa Barangan Duran. Nagpuntay nga lungon da siya ta grabing kapagalan kaso di malas na burnout na. Burn out ka dyan? Nakurday ko na. Dali lang. Ayan. Si Sir Noel Ordoña, nakauron mo na? Nakauron ko. Palsok na sinakikuryente naman. Palsok na. So, pinagagapagatan naman ninda, ganyan napabanggi na. So, mga pasyente naman sa Pidoran Memorial District Hospital sa Barangay Dos, dating Malakbalak Hospital. Kapigaabot kito bigitaw. Iyo, ililipat. Ilinipat na duman sa bagong hospital so sa probinsya bagang Pinagibo. Na dahil pa man tapos. Dahil pa man natatapos. Dumanango na
kasarabay sa mga evacuees na gikan sa mga flood-prone areas, landslide area. Dahil pati kikurente, tawara naman na i-supply kikurente ko niyan dumaan. Mapadara mo niya na pagkabanggida si Mayor Alan Arandian yung generator. Kuan naman, mapailaw ngunya na pagkabanggi. Okay. So total na mga pamilya, estimate dahil ba ko ini eksakto mga 2,000 pamilyas na dahil ni Director Mar nakulo na ini. Iyo. Then so nadagdagan pa kan so mga stranded mga passengers natural dahil man pwede sindang mag-standby duman sa nakapagpaga sa may pier kung magkaiguan in storm surge tapos paros buwan maliputon duman pati ito open area. Opo. Duman dahil kinalukar maski sa simbahan ka boss na pwedeng malaugan kita dumana pina-i-restore sinda sa mga oras na ini. So evacuation center na dahil pa-turn over sa LGU nasa DPWH concern pa pinagpabuksan na yun ang unang ginagamit. Okay. Nagpautog man in curfew 6 to 6 a.m. ka sa Bagos matatapos ini 6 a.m. sa aga. Ayun. Marami masiguro na dahil ni na mga nagpa-uruli-uli dahil din mga nagpapalaw-pagaw sa mga barangay sa Tinampo dahil nga nito kayo ng sitwasyon kan panahon. Pero ngunyan duman, an oran, dari sa normal sana, pag uman makusugo, normal na so pagbagsakan at sa natiura, pag una mo dahil kibagyo, ayun. Dahil man digdi sana Daing paros. sa ibang lugar. Daing paros. Okay. Yan ang muna. Okay. Ang mga dagdag pa niya itong informasyon practical sa tuyang monitoring digdi sa kuyang area of responsibility. Jimmy Nasalita, DZGB. DZGB Typhoon Pipito Thank you very much, Jim. Mga dugang 8 minutes before 8 o'clock. Ayan, Pumpiang 8 tabi. Para duman sa mga kabarangay ta, mga dugang, ano yan, para duman sa mga tagapagantabay niya tong yaon po sa katanduan. So ingat po tabi kita, ingat tabi kita. Para duman sa mga kababayan ta. Magkumusta kita kay Sir Glenn Rodriguez kam BFP dyan sa Katanduanes. Baad lamang masagot masimbag kita din. Ayan, tingnan natin, nag-ring, ano? Ayan, okay. Ayan, baad masimbag kita ni Sir Glenn na ayan, pag hindi, di mamaya na lang. Ayan, nag-ring lang po tabi eh. Nakabisi ang mga tigirapado na asin duman. Ayan, naputol na tayo, no? Okay, sige. Nagkupo na garo ang kunyan duman sa Katanduanes. So, paano? Ako po isira na muna para may commercial ka pa dyan, okay? Para makapag-puon po ng eksakto sa oras man si Papa P, mga tugang hanggang 10:30 garo si Papa P. And then mamaya ako alauna ako mabalik tabi, alauna hanggang alas 3:30 kita mag-iribanan ng Giraray para po sa tuyang special coverage ngunyan po na pagkabanggi para po sa Typhoon o Super Typhoon Pipito. Sa pangalan ni Ronald Bado Cambilog na tropa, ni po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Ingat po kita tabi mga kabako Bicolano sa inman kamo sa tuya pong palibot ngunyan. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Horacio Imperata